Shalom, a ngai mahmah in. Shalom. Shalom nopna nang le na innkuan sung tung ta hen. Na vei na tak uate tawh na kilen unla na kiho vo. Nong dam uh hiam oh na kici unla, shalom nopna nang le na innkuan sungah hong tung ta hen na kici dih vo guai. Tu zingsang i bus a lem zong om ding, a lem lo zong om pianpian le kilawm inah, i lawm dangte pawlkhat lamkal ah zong om lai khan cinah, Topa hong lemlemsak dinga makaite nih theih zah tawpin Topa adinginah, 12, nai 2, 12 a sat lian le kipat theih nadingin maw taw, hong hanciam ding hi ung. Inah a lem lo om leh mai nipi ni a tuasa hong lem zaw ding hi. Tua ahih manin a kitelsiam dinginah Jesu min tawh pawlpi mite i ngen nuam hang ei. Khai le guai, tuni Lai Siangtho sim ding. Lai Siangtho bu puaten lam limlim sin vua le Times Square ah khat vei credit pia nai kei ve ang aw maw taw. Na Lai Siangthote na lamto zihziah vo, na lamto zihziah vo. Na selua Pasian tanute, Pasian tapate. Ka laisai, ka laisai, ka laisai. Na selua. Tua Lai Siangtho pua lote in mai nipi ni hong pua lian ding hi. Halleluiah. Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Amen. Na khik kik vo le. Lungdam hi hang. Lai Siangtho puapua in. Na paizawh loh tak ciang, na thanem tak ciang, aman nang hong paipih ding, hong kai dinga, hong tonpih ding hi. Amen. Khai le tuni Bible study ding James bangzah nai ta? James a lian 5 a neu 7 paninah 20 a tawpna dong maw? Na lem vo le i vekpi inah Pasian kammal a ngaih mahmah in a simkhawm ziahziah ding hi hang. Media te na na suahsak thei leh, nakpi tak lungdam, a na pua lo khate na hih lai munah en in maw taw. In a lem, a lem dandan in maw taw. Khai le i vekpi in simkhawm, kei zong ka Lai Siangtho, hih teng pen i mei. Ko Myanmar bul pawl a dinga pen kici ci pian in maw te. Hih ka mai-ah kitel mahmah, ka mai-ah en kawm in sim ziahziah ning aw. Media te a pen maw te. I mu kim hia le i vekpi in simkhawm ziahziah ni le, khat, nih, thum, a thulu pan. Lungduaina le thungetna. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Topa hong pai matengin lungduai takin om un. Lokhote in zong a lo panun an a ngah theih nadingun lungduai takin khuapi guah le tuk guah a ngakna thu thei un. Note zong na lungduai un. Topa hong pai ding hun nai ta ahih manin na lungsim uh na thahatsak un. Pasian in note tungah thu hong khenkhak loh nadingin khat le khat na kiphunsan kei un. Thukhen ding pa hong nai mahmah ta a, hong tung dektak ta hi. Sanggamte aw, Topa min tawh thu a gen kamsangte na phawk un. Gimna a thuak laitakun lungduai-in a thuaknate uh na etteh un. Tua bangin a thuak mite a hampha mahmah hi, i ci hi. Job in a thuakna ah lungduaina na, Topa in dikna le hehpihna nei ahih manin a tawpna ah Job tungah a piak thuphate na thei uh hi. Hih thute khempeuh banah sanggamte aw, thu khat peuhpeuh na gen uh ciangin kiciamse kei un. Vantung ahi a, na khat peuhpeuh tawh ahi zongin kiciam kei un. Pasian thukhenna na thuakkhak loh nadingun ahite hi ci lel unla, ahi lote hi lo na ci lel un. Lungkhamna a thuak na om uh leh thu na ngen un. A lungdam na om uh leh phatna la na sa un. A cina na om uh leh pawlpi upate sam un. Amaute in thu hong ngetsakin Topa min tawh sathau hong zut ding uh hi. Upna tawh thu a kinget ciangin Topa in cinate noptuamsakin damsak dinga, mawhna nei ahih leh zong a mawhna maisak ding hi. Tua ahih manin na ci uh a dam nadingin khat le khat tungah na mawhna uh kipulakin thu na kingetsak ta un. Mihoihte thungetna in vang nei-a na lianpi sem zo hi. Elijah zong eite mah bangin mi mawkmawk hi napi-in Guah a zuk loh nadingin lungsim takpi tawh thu a nget ciangin kum thum le kum lang sung tua gam sungah guah zu lo hi. Tua ahih ciangin guah a zuk nadingin thu ngen kik leuleu a, van panin guah hong zu-in leitungah nek theih ding gah le teh hong piang kik hi. Sanggamte aw, note khatpeuh thuman lampi panin pialkhia-in a dang khatpeuh in thuman lampi ah a tunpih kik theih leh, tua bangin a khial mite lam manah a tunpih kik mipa in a khial mite a sih nading panin honkhia-in mawhna tampi a mai nadingin a sempa ahihna thu na phawk un. Amen. I simkhiat a kammal Topa'n tuni a ding a thakin thupha hong piaksak ta hen. Kei leh i James Lai Siangtho pen khiat kik zong a kul khol lo, a diakdiakin thukhun thakte sungah tel cih takah kitel. Ahi zongin ah Pasian kammal pen thei mahmah taleng nuntakpih ding pen i piatana, i haksatsak, i khuak a kikholkhol napi in ah i lungtang lam hawm lel ah hi thei lo. I theih zahzah, i sim zahzah, i lungtang hong luah tak ciang tua in ah i nuntakna kilamdangsak thei pan ahih manin ah tuni i sim a kammal nang le kei a dingin ah hih kal sungah, maikal kalthak sungah Topa lamlahna, hopihna kammalte a suak dingin ah Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Kei leh i Lai Siangtho simna sungah a thulu ah lungduaina le thungetna. James in ah hotkhiat lungdamna i a gah aman focus in ah hih Lai Siangtho na at hi cih tuni in ah kiphawksak masa nuam hi hang. Gamtatna om lo upna in a si hi cihte aman hong at in, upna hanga dik kisakna, upna hanga vantung gam i ngahna, upna hanga diksakna, mipha i ngahna a kitukalh in ah a gen hi lo in ah, hehpihna hanga upna tawh diktanna a ngahsate, Pasian in midikin a simsa mite i nuntak zia ding. Lam khat pan gen lehang, aman a kung gen lo in ah a gah gen hi. Khat vei repeat kik ning ei. James in ah Khristian nuntak nading, Khristian hih Pasian kammal pen a kung ahih kei leh a zung, a kung gen lo in ah aman a gah a gen ahi hi. Tua a gah focus ahih kei leh a gah bulphuh a lai a deih manin ah i nuntakpih ding tampi tak na om. Khatna bang pan en phei hi lehang, upna le niamna cihna, tua khit tak ciang sihna le zetna, thu za-in zui, mi deidan loh ding hilhkholhna, upna le sepna kizui, tua khit tak ciang a thupi mahmah i lei thu bang mate, James in a kitel takin na at penpen, Paunak le James in nak at pen hi. Lei thu, tua khit tak ciangin ah tunglam panin a kingah pilna ci-in ah, tua tunglam pana kingah pilna zong a dang ding hi vet lo. Ken kuama muh loh mu ing in ah, kuama pai ngei nai lohna pai ing in ah, kuama ngah ngei loh thusuak ngah ing in ah ci-a kisak theih nadinga a gen hi vet lo in ah, nuntakpih dinga gen. Halleluiah. Tunglam pana tua hong pai pilna in bangci nuntak ding, bangci gamtat ding cih hong hilh ding cih a deihna tawh, tua tunglam pana hong pai pilna ci-in ah na at in ah, tua pilna in ah ki-itna piangsak, kilemna piangsak hamtang hi cih tawh, tua tunglam pana hong pai ding pilna bang pen na khup ngiat hi. Tua mah bang tun lina i tun tak ciangin ah, a lina leitung tawh kipawlna ci-in ah, leitung tawh kipawl kei un. Khristiante gamtat zia ding vive hong gen in, a nuai-ah mipihte tawh thukhenna, tua khit tak ciang mailam thu ding kisial masa kei un. Nisim i nuntakpih ding vive hong gen in ah, ngana tungsuk in ah tua lai munah a haute hilhkholhna, a haute hilhkholhna. Aina, Timote in, Paul in Timote tungah zong tu laitakah a hau mite a kisak theih khak loh nadingun na hilh in. Pasian a cit cingtakin hawm ziahziah dinga hong piapa a kihtak nadingun na gen in ci e maw. Hi in ah, hih lai munah zong James tungah, tu tungah, tu laitakah a haute hilhkholhna. 5na 1na bangah, a haute aw, tu-in ka thugen hong ngai dih un. Tua khit tak ciangin ah tua i sim lungduaina le thungetna ci-in ah Khristian nuntakna sun ngiatngiat in ah bang hangin ah a tawpna penpen thulu pen lungduaina le thungetna tawh hong khup ai tam cih na ngaihsun ngei kha hiam? I pianthak cilin ah thunget kilawp mahmah hi. Kuaman hong sawl kul lo in nuamsa mahmah hi hang. Pasian maipha zong nuamsa hi hang. I pianthak damdam hong sawt to in, i phat theih i lam theih khawng hong sawt semsem ciang, i pianthak cila i nuntakna hong nosuaksak mahmah thu le la pawlkhat pen kinelh siasia pian thei Khristiante sungah. Thunget khawng pen a bangci ding hiah, Khristian a suak cilte ading khawng a kingaihsun kha thei. Ei mimal a Pasian tawh kizop khawng thupi kisa lo, kisa nawn lo kha mai thei. James in ah tua hangin ah a lai-ah a tawpna ah lungduaina le thungetna tawh hong khup hi. Hih pen khiatna nei mahmah in a at hi ding hi ci-in ah ka lamen mahmah hi. Bang hiam cih leh James laikhak i cih pen bu khat hi in ah, lai phuah tak ciangin ah, ahih kei leh thu article khat a hiat tak ciangin ah, a tawpna khupna pen thupi mahmah hi. A laibuppi i deihna a tangtungsak dingin ah a tawpna ah aman hong khup hi ci-in ah ken ka na ngaihsun hi. Tua ahih manin ah lungduaina le thungetna i cih pen piangthaksa, diktangsa, sisan tawh sawpsiangsa, kamtuam pausa, a phat theisa, a lam theisate adinga zong lungduaina le thungetna cih pen thupi mahmah ahih manin hih Christian life a kiatna Pasian kammal in a tawpna hong khup hi ci-in ah ka na thei hi. Tua ahih manin hih a thupi mahmah, a piangthak nai lote adingin hih a thupi mahmah hotkhiatna thu thudon loin om lecin mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding ci. Tua ahih leh piangthaksa khat adingin lungduaina le thungetna, thungetna Pasian tawh kizopna, Pasian tawh a kizomsa, mi mawhkim lai, midik a tangsa khat adingin Jesu in bang ci ei ta? Kei tawh nong kizop paisuak uh leh gah tampi na gah ding uh ci. Tua ahih tak ciangin i gah theih nadinga i vekpi a gah nuam lo kuamah kiom lo ding hi. A lawhcing nuam lo, a daupai nuam lo, a awngmian nuam lo kuamah kiom lo hi. I vekpi in i focus den pen a gah focus den hi hang. A palh, a pakkhia, ZCA pawlpi kikhawm leng a nop hiam, lai-ah en pak, nopcit tuak mai koi, mate. Ei hua thungetna nopcit tuak, a biakpiakna nopcit tuak hiam cin, a pualam teng mi in ki-en masa den hi. Ahi hang Jesu, ahih kei leh Pasian kammal hong hilhna bel, kei tawh nong kizop paisuak leh gah gah ding. A tunglam bekbek nga ding hi lo in ah, a kung i kizopna a nuailam hoihtakin ah puah ding, sit ding. Tu nung deuh in ah Facebook ka et leh, paak hi i paakte a keu mate. Hih a tunglamte pen nel dikdek in ah a nuailam a keu om in ah, temteh tawh atkhia dingin a heuhkhia ding cih pen mi kim in i theih hi mate. A hoih lo teng heuhkhia leng limci dingin ah no suak ding. Ahi hang tu tungah a thak khat Facebook sungah hong om pen, hih a heuhkhiat sangin ah, hih a tunga a te a heuhkhiat sangin ah, a zung a pona hih a nuai-a, hih a nuai-a lei tawh a kizopna mun pen puah in ah, bawngnawi khawng tokin, cikhum khawng tokin ah, tui a sun tak ciangah thakhat thu-a a tunga hong palhkhiatna Facebook sungah mate a mu zong om kha ding hi hang. Hong hi uh in ah, aw, hih pen Pasian kammal tawh nak kituak mahmah hi ci-in ah ka ngaihsun kha hi. Tua ahih manin ah piangthaksa, gupngahsa, Pasian hoihna, Pasian nopna a ciamsa mite adingin a thupi mahmah nang le kei ading pen Pasian tawh i kizopna sa a thupi zaw om lo a, tuni Bible study tungtawn tua in ah thungetna hi. Topa'n mimal khat kim a thakin hopih ngiat ta hen. Thungetna hi. Thungetna pen kei zong tu zingsang biakinn ka pai sawm leh khanglo baih lua. Tua khit tak ciang them mengmeng kik ding ka cih leh pai man nawn lo. Ahi hang ka khekhuan tawh Topa tawh kizom in ah, Pasian tawh kizop thungetna i cih pen hong pia in, tua nong hihsak kei a leh, tua nong piak kei leh, maikal ah tua nong hihsak kei leh ci-a thungetna pen i taten moh duh, nunu papa kikhop ma mate, kikhop hun ma deuh khua, moh nong piak kei leh kikhawm lo ding a cih tawh a kibang dan a Topa in hong telsak hi. Nang zong Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. Pasian tawh kizopna i cih pen nget thithe, nget thapai den kei zong hi lo in ah, amah tawh kizopna i cih pen amah hun piakna hi. I phone-te silent-na hi. Midangte awte off-photna hi. Joel Osteen bang ci hiam cih leh, na lungsim, lungsim kawk ding leng koite kawk tam guai? I teng kawk kul ding hi. I lungsim kawk ding leng i lu kawk ding hi hang. Ahi hang na lungtang kawk ding leh teh koiteng kawk ding? Na vei lampang kawk ding hi teh. Khat veivei hi na lungsim off zel inla ci. Na lungtang i aw ngai in ci ahi ve. Thupi mahmah, thupi mahmah. Hih na lungsim in bel na feeling teng kikholhna hi in ah, a nuam a nuam lo, a lim a lim lo teng tuate a teltel hi in ah, hih na lungtang sungah hong teng thu tawh na nuntakna kilamdang ding hi ci. Halleluiah. Tua ciang Pasian in Kha Siangtho in hong luah nop zong i lungtang hi in ah, hih ziau pen hi lo, ngaihsut pakna hi lo. Na ngaihsutna ci lecin hih kawk ding hi teh. Na lungtang ci lecin hih kawk ding hi teh. Tua ciang Jesu Khazih Gumpa Topa i san tak ciang, midik i suahna, second khat sungah midik i suahna zong hih tawh hi lo. Man believe with heart ci. Roma lian 10 a neu 9-na le 10-na sungah, man believe with heart unto righteousness ci. A lungtang tawh a up tak ciang diktang lian ci mawk ahi ve. Hih tawh hi lo. Hih tawh bel theih cih taka kithei. Zak ngei lo zom lo, Jesu nopna um, Kha Siangtho nopna um, Pa nopna um. Vantung na tung dia thei lo. A muanna um thei mahmah lo. Ahi hang diktang ahi lam kitel thei mahmah lo. Bang hang? A khuak bek tawh, a lu bek tawh thei hi. Ahi Lai Siangtho sungah man believe with heart. Mi in a lungtang tawh um in ah diktatna ngah hi. A nuai-ah bang om lai? Tua a up, a lungtang sungah a up pen a kam tawh pulakkhia in, declare with mouth unto salvation. Hih a lungtangah a up pen a kam tawh a pulak tak ciang bang ci? Hotkhiatna ngah ci. Halleluiah. Tuni-in na kampi bek tawh hi masa kei henla, upna tawh na pulakte zong Pasian kammal siksan phot in. Halleluiah. A dawn a om lo ding, a bul a om ding Topa na kammal in a ci ve leh cih na lungtangah khol phot inla, tua na up taktak pen na kam tawh deihtak pulakkhia in. Halleluiah. Kei ka nuntakna pen hih tan bek a om ding hi lo. Zuk i pian nak cil bang zu le za khong tawh kibuai pian ahi ve mate. Khat veivei a man kik zong kiom zel. Thakhat thu a tunglam pan vangliatna hong pai vat ding in ah a kikhel pak ding kisa thei hi hang. Topa in tua danin a na hong sem lo thei hi. Tua hi tak ciangah Pasian kammal kei pen sisan manpha tawh hotkhiatsa ka hih manin, hih bangte pen kei zatzat ding hi lo hi ci-a nambat khatna i kiphal ngiat loh ding, i khensat ding i sungah. Nungkal in ah Daniel in ah lungsim sungah an le kumpi inn sungah an le lenggah tuite tawh a nuntakna thanghuaisak loh nading khensat ci. Khensatna pen koi teng pan? I lungtang pan ahih ding thupi hi. I lungtang pan a i khensatna pen Topa in hong theihpih, Kha Siangtho luahna mun ahih manin Huhpa Kha Siangtho in hong zawhpih ding hi. Tua ahih manin ah tuni hih lai mun ah i Lai Siangtho sim, humsel ciang na kikup kik uh tak ciangin ah na na phawk ding un ah, hih Pasian kammal pen za napi in ah a zui lote pen bang tawh kibang hiam cih leh, limlang kian in ah a mai nit lam thei napi in tuibuk zuan lo ah a pai kikte tawh kibang hi ci. Hih i James mah in tua thu na at maw? Tua ahih manin ah tuni ken a huampi a hong gen pak hing. I tawp nadingin i Lai Siangtho sim, humsel tak ciangin ah na ensuk kik un. Job thu gen, gen tua khit tak ciangin ah Elijah thu gen hi. A um mawkmawk a gamtatpih lote thu kigen kha lo in ah, a up bang vua a gamta, a up bang vua a thuakte i nuntak zia kigen hi. Topa Kha Siangtho a thakin hopih ta hen. Job pen a zi nangawn in, na Pasian samsia inla, mate, tua khit tak ciang pulsia uh ci ahi ve. Zetna tuak ing a cite lakah Job za tuak om nai dingin ka lamen kei hi. Papi khempeuh, na zite in tua hong ci ngei hia? Kuaman thuak nai lo ding hi hang. Hong cih leh zong zu khawng i dawndawn man khawng peuh hi ding ahi ve. Hong cih leh zong tate sum ding teng, sang sum ding teng peuh ut banga zang i tak ciangah khawng peuh hi kha ding. Job a bel mawhna nei vet lo napi in Pasian a cih tinten manin a zi in, na Pasian zong samsiat inla nang zong si o ci. Ahi hang a upna khahsuah maw, khahsuah lo? Khahsuah lo. Topa len tinten. Tua hi tak ciangah Topa in teci musak maw, musak lo? Musak ahi ve. A teci pen thangah takah genah, thangah takah i lampi dianpih phial zongin a teci muh nading upna pen nuntakpih kei kha lehang om lo kha ding hi, ute naute. A gentehna bang tawh kibang hiam cih leh piakkhiatna pen thangah huai mahmah hi ve. Ahi hang i piak mateng tua piakkhiatna tawh kisai thupha ei kiang tung thei lo. Santuipi bel si ciang khut van santui kang. Ciang kivan to, kilik to kang. Tuipi laiza lampi pai tak ciangah sial tawm kul lo, pai tawm, amau zui pai hiathiat. Ahi hang Jordan gun tak ciangah bel na sikna ciangciang na gam ciah manin James pen Jordan gun bang na ngaihsun in. Pianthakna a gen hi nawn loin piangthaksate nuntak gamtat zia ding hong hilhna hong genna hi. Halleluiah. Tua khit tak ciangin kua gen lai ta guai? Elijah zong gen hi. Elijah, zan nitak le tu zingsang Elijah. Kumpite masa lian 18na, 17, 19te ka sim leh ka lungdam mahmah hi. Pasian kammal na sim in aw. Hih tengah Job om hi ven maw? Job ci-in nusia ziau kenla, Job i tangthu na tel nadingin mi gen pan na ngaih leh hih zah bek tel ding. Nangmah man sim inla Job na bek kik sin lecin, Topa kong phuanpia in, hih tungtawn kei nuntakpih ding bang om, ka kha siansuah ding bang teng om. Elijah tungtawnin i tawp nading tawmcik khat thang pia nuam ing. Elijah in guah zuk loh nading thu ngen, zu lo. Guah zuk nadingin ngen kik, zu. Tua hong pai ma deuh a pen Baal kamsangte tawh, Baal kamsang 750te tawh a kidemna zong mu hi hang. Tua lai muat ka thangah mahmah i nuntakpih ding, ei a ding lianah Topa hong piak kammal hi a ka cih khat om inah, tua tawh thang pia ding hing. A Lai Siangtho lemleng sawt lo ding ahih maninah, Kumpite masa lian 18na sungah Baal kumpi, Baal kamsangte tawh kidem dinginah Elijah hong din laitakinah, Karmel mualah Baal kamsangte a dinginah gan hong kipaipih in, gan nih hong pia un ci-inah, nih kipia inah, a sate sem inah, sing tungah a sa koih in, a tungah mei kikoih lo mate. Tua khit tak ciangin a Job a dingin a sa kisem, a nuai-ah sing kikoih, a tungah mei koih lo ding ci. Bang hang? Mei ngetna tawh kua Pasian man zaw cih amau a kisengkhaw hi mawk ahih tak cianga mei koih lo. Tuni-ah i nuntakpih ding ka deih penpen inah hoihtak na ngaihsak lecin, Elijah i biakpiakna tau pen a Lai Siangtho na sim lecin a kisusiasa ci. Tua biakpiakna tau pen a kisusiasa, a kituancilsa, a kipampaihsa, mah bang hiam a kinusiasa ci. Tua kinusiasa, a kisusiasa pen Elijah inah hong puah kik inah, suang 12 hong la inah, tua tawh biakpiakna tau a thakin hong lam inah, tua tungah biakpiakna hong lui lian leh Pasian khut ma hi tektek hi ci a kitel nadingin leitung lam pan mei a kuan leh tui tawh kisumit hi ven maw? Aman a nasemte kiangah, tun biakpiakna tau tungah gan ahi zonginah, a singte ahi zong tui buak un ci. Khatvei buak, buak kik leuleu vo ci. Buak kik. Khatvei buaksak kik, thumvei a buak khit tak ciangah a tui tam lua ahih maninah biakpiakna tau kima hawk lam a na tawhsa sungah tui kicing ci. Tua tak ciangah amah thunget ding kipan. Thu hong nget tak ciang a tomin, thungetna, tuni Bible study, thu hong nget tak ciang, thungetna in na lamdang sem hi. Halleluiah. Thu hong nget tak cianginah Pasian in vantung pan ama mei hong kiasuksak inah, tua biakpiakna tau tunga bawng, ahih kei leh sa, a singte a kipan biakpiakna tau a vui nangawn kangtum in ci. A tawpna ah biakpiakna kima a luang tua hawk lam tunga tuite nangawn Pasian mei in ah liaktum hi ci. A Mang Lai Siangtho bangah lik ci ngiat. Mei a kuan mahmah tak ciang a liak ci. Leitung lam panin mei a kuan ciang tui tawh kisumit ta leh Pasian mei in ah tua tui pen liaktum thei. Halleluiah. Koi teng pan kipan hiam cih leh thungetna pan kipan hi. Tua thungetna dinga bang pan kipan hiam cih leh a siasa a biakpiakna, a kinusiasa tua biakpiakna tau pen aman hong lam kik. Tuni hih pen i pawlpi buppi a ding hopihna kammal hi ta hen. Halleluiah. Khutbeng ni kipsak zo dia guai. Na kiangahte na gen inla, biakpiakna tau lam kik ni na kici vo. Halleluiah. Pasian vangliatna i muh nadingin, Pasian vangliatna i muh nadingin na biakpiakna tau lam kik in. Lungduai-a thungetna. Thu a ngen khempeuh ngah lo ahi. Baal kam 450 ten sun thapai ngen, mei tung lo. Topa maipha zong tung lo. A Lai Siangtho sungah a ci uh kiliamsak, singzumte tawh kisuliam, tu laitak le khuadak kheleng om mate tua dan thungetna. Amau le amau kisat in a sisante luang, si luang. Ute naute, Pasian lampi lo tawh i thungetna hong kidawng ding hi tuan lo hi ei. Pasian zia i tel ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. Sisan luang lianga thungenten ngah lo napi in biakpiakna tau a puah kik, biakpiakna tau a lam kik pa thungetna pen Topan dawng mawk hi. Halleluiah. Kei zong lamdang sa. Khatvei khuasung i vak tak ciang Thangnam he a thei mate. A pualam a biakna pawlkhat in ah amau a kisusia hi lo ahi ve. Amau kigentheisak in ah Pasian a biak nading uh ahi ve. I Lai Siangtho sungah om siset mawk. Amau le amau kiliamsak, sisan kiluangsak, pawlkhat tuang sisan a luan mah kibeng kei ven maw. Ute naute, tunin ei gim, ei gim le gim loh cihte Topan hong en hi lo a, ama san theih biakpiakna om hi. Halleluiah. Siangtho pen munah ut ut thunin i lut theih nading pen nang thukham zuihzawhna, kei zuihzawhnate ki-en loin Jesu sisan a ki-et manin kilawm lopi mah, cing lopi mah in biakpiakna lui thei a, siangtho pen munah zingsang sim, nitak sim, 24 hour i lut theihna pen i Topan tua biakpiakna ama lamsa hi. Halleluiah. Worship teng pai unla biakpiakna lui khawm ni ei. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Na biakpiakna puah in. Your prayer room is your heart. TB Joshua. Pasian mite lakah Elijah zah phial a Pasian mizat pa in ah na thungetna room pen na lungtang hi. Na biakpiakna pen na lungtang hi. Tuni ni Topa i lungtang tawh bia ding hi a, halleluiah. Na nuntakna hong kilamdang ding hi. Na sep zawh loh teng Pasian mei in ah kangtum ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Siapa nong ngen mahmah i lungsim khempeuh tawh Topa bia khawm ding, biakpiak ding tawh khawm in ah. Ei hihna khempeuh niamsak in ah hong koih ung Topa. A sang penpen munah nangmah hong koih ung ei ci-in ah i lungsim khempeuh tawh Topa phat khawm ding hi hang. Ei hih theihna khempeuh khatvei a niam a koih in Topa hih theihna, Topa letna phat khawm ding hi hang. Hong koih ung a sang penpen munah nang in siampi lian penpen pa hong koih ung, na khempeuh sang a sang zaw a, na khe phung zuanin nang kong pia ding uh hi. Lungsim khempeuh tawh hong koih ung a sang penpen munah nang in siampi lian penpen pa hong koih ung, na khempeuh sang a sang zaw, na khe phung zuanin khempeuh Topa le na phat khawm na hong koih ung Topa. Topa le na phat khawm ding a, Topa sang penpen mun ah koih ding hi a. Ei hih zawnate bangmah hi lo hi. Topa vangliatna hong tun tak leh nuntakna sungah na khempeuh kilamdang ding hi. Topa mah liansak ding hi. Amen. Halleluiah. Amen, amen. Na khempeuh sang a sang zaw. Na khempeuh zuan in, nang kong pia ding uh. I lungsim khempeuh Topa liansak lai ding hiam? I lungsim khempeuh tawh Topa liansak khawm lai ding hiam? Topa mah liansak ding hiam? Topa mah mun pia khawm ding hiam? Topa mah mun pia khawm ding a, sanggam u le naute. I Topa in sem thei hi. Na nuntakna sungah nang sem zo lote Topa mun pia, Topa lianpi koihna Topa hong sem ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Na khempeuh zuan in, nang kong pia ding. I lungsim khempeuh phat khawm lai, hong koih un. Hong koih un. A sang penpen mun ah nang in siampi lian penpen pa hong koih un. Na khempeuh sang a sang zaw. Na khempeuh zuan in, nang kong pia ding. I lungsim khempeuh phat khawm lai ding hiam? Ei na ki-apna i Topa mai-ah hong koih un. A sang penpen mun. I khutte lamdawh le Topa mai-ah i ki-ap laisak ding hiam? I lungsim khempeuh Topa mai-ah i pulak laisak ding hiam? Amen, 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 amen. Amen, amen. Na khempeuh sang a sang zaw. Na khempeuh zuan in, nang kong pia ding uh. Amen. Lungsim khempeuh sung pian Topa mai ki-ap khawm ding hiam? Hong koih ung ei sang penpen mun ah Topa. Hong koih ung ei sang penpen mun ah Topa. Nang na lian hi Topa. Oh, nang na phattak hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Amen, amen, amen. Amen. Hong koih ung ei Topa sang penpen mun ah. Ko i hih theihna sangin Topa lianzaw sem thei Topa nangmah hi ci. Nangmah mun hong pia ung ei Topa. Oh, ukzawhna khempeuh nangmah hong pia ung ei Topa. Amen. Letna khempeuh nangmah hong pia ung ei Topa. Amen. Nangmah nang sem lai in ci-in ah thu kong ngen ung Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A vanglianpa phat khawm lai ding hi hang. Hun le nite a ciangtan thei lo Topa. Amen. Vanglianpa phat khawm ding hi hang. Amen. Hun le ni hong ciangtan thei kei, mun le gamte ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah thei lo khat zong om kei, na sep thei lo khat zong om kei, a vanglian nang bek na hi. Nang sungah buaina teng a vekpi-in piang zo, nang a ding haksa om lo. Mualzote tungah mualzo pente i hi, Jesu nong sepsak khin zo hi. Huipite a taisak pa, tuipi khempeuh ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah thei lo khat zong om kei, nasep thei lo khat zong om kei, a vanglian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buaina teng a vekpi in piang zo, nang a ding haksa om lo. Kua zote tungah kua zo pente i hi, Jesu nong selsak khin zo hi. Huihpite a taisak pa, tuipi kiangin lampi pawt pa, gupkhiaute nangawn nungta kisam thei pa. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong phat kik in kumpipa. Nang sungah buaina teng a vekpi in piang zo, nang a ding haksa om lo. Kua zote tungah kua zo pente i hi, Jesu nong selsak khin zo hi. Nang sungah buaina teng a vekpi in piang zo, nang a ding haksa om lo. Kua zote tungah kua zo pente i hi, Jesu nong selsak khin zo hi. Nang sungah buaina teng a vekpi in piang zo, nang a ding haksa om lo. Kua zote tungah kua zo pente i hi, Jesu nong selsak khin zo hi. Huihpite a taisak pa, tuipi kiangin lampi pawt pa, gupkhiaute nangawn nungta kisam thei pa. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik in kumpipa. Huihpite a taisak pa, tuipi kiangin lampi pawt pa, gupkhiaute nangawn nungta kisam thei pa. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawntung Pasian, minthanna tawh hong pai kik in kumpipa. Minthanna tawh hong pai kik in kumpipa. Minthanna tawh hong pai kik in kumpipa. Amen, amen, amen. Halleluiah. Halleluiah. Minthanna tawh hong pai ding kumpipa khat vei phat khawm lai ni hiam? Amen. Halleluiah. Amen, amen. Amen, amen. Minthang kumpi Topa Jesu, van tokhom tung na mang hi. Vanglian kumpi Topa Jesu, ukzawhna khempeuh nang ahi. Piak dingin na kilawm hi. Khut siangthote lamto in, phat dingin na kilawm hi. Pahtawina khempeuh nang ahi. Siangtho, siangtho, thu khempeuh khuk dinin, lei khempeuh in mau ding hi. Siangtho, siangtho, thu khempeuh khuk dinin, lei khempeuh in mau ding hi. Siangtho, siangtho, thu khempeuh khuk dinin, lei khempeuh in mau ding hi. Siangtho, siangtho, Jesu. Na min siangtho. I Topa siangtho hi. Amah bang kua dang om lo hi. Amen, amen, amen. Oh. Da, da, da. Yeah, da, da. Yeah, Jesu, Jesu. Jesu, na min siangtho hi. Nang bang om lo hi. Jesu, na min siangtho hi. Nang kong bia uh hi. Khuk khempeuh, khuk khempeuh khuk dinin, lei khempeuh in mau ding hi. Siangtho, i Topa siangtho hi. Siangtho hi, amen. Khuk khempeuh khuk in a, i Topa phat khawm hi, amen. Halleluiah, halleluiah. Hey, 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 hey. Amen. Da, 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 da. Yeah. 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 Amen. Topa na hong pia ung ei. Ka hih theihna khempeuh na hong pia ung ei. Halleluiah. Yeah, amen. Yeah. Amen, amen. Khuk khempeuh khuk dinin, lei khempeuh in mau ding hi. Siangtho, siangtho, Jesu, nang bang siangtho hi. Nang bang om lo hi. Nang bang om kei Topa. Jesu, na min siangtho hi. Nang kong pia uh. Amen, amen. Siangtho, siangtho. Jesu, na min siangtho hi. Nang bang om lo hi. Jesu, na min siangtho hi. Nang kong pia uh hi. Jesu, Jesu, na min siangtho hi. Nang bang om lo. Jesu tawh Topa pahtawi khawm lai ni. Halleluiah. I khutte lamto in a tua a hoih i Pasian, i Gumpa, i Topa pahtawi khawm lai ni. Hey! Nang kong pia uh hi. Jesu, na min siangtho hi. Nang bang om lo hi. Jesu, nang na siangtho hi. sihna lenkip zo loin a thokik a nungta Pasian, Jesu aw, nangmah ka pia uh hi. Jesu aw! Jesu, Jesu, Jesu! A siangtho pa, a minthang pa, kumpite kumpi, taute taupa, nang na lian hi, nang na lian hi. Ya ra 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 ra. Ya ra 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 ra. Oh, sha ra ba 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 ba. Oh. Amen. Khua khempeuh, khua khempeuh, khua ding, lei khempeuh in mang ding hi, mang ding hi. Sia, pahtawi khawm lai khua khempeuh. Ya ra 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 ra. Oh, mang ding hi. Siangtho, siangtho, siangtho. Na min in siangtho hi Topa. Nang na siangtho hi. Nang na siangtho hi. Oh. Halleluiah, halleluiah. Siangtho. Ka bei lai khua khempeuh. Mang ding hi. Siangtho, siangtho, Jesu, na min siangtho hi, nang bang om lo hi. Amen. Jesu, na min siangtho hi, nang bang om lo hi. A siangtho Topa, eima kammal mah tawh pulakin i awte awngkhia in ah, ama hoihna, ama liatna, ama thupitna, ama hihna pulak khawm ziazia in ah, Oh, Pa Topa. Om ni, halleluiah. Oh, nangmah na siangtho hi Jesu. Nangmah phat ding na kilawm hi. Nangmah pahtawi ding a kilawm pa, kong pahtawi khak man uh. Nangmah biak ding a kilawm pa, kong biak khak man uh Topa nuam hong hi. Nangmah siangtho na kote hong siangthosak. Nangmah dikna in a kote hong diksak a. Hey, Topa Pasian, halleluiah. Oh, ra, ra, ra. Na min siangtho in ka dam uh hi. Na min siangtho in ka than uh hi. Na min siangtho in. Hey, halleluiah. Yes, amen. Halleluiah, halleluiah. Jesu min vanglian sungah damna om hi. Jesu min vanglian sungah. Ei, kha le, Jesu min vanglian sungah gualzawhna om hi. Halleluiah, halleluiah. Hey, shara ba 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 ba. Nang na siangtho, nang na lian, nang na vanglian, nangmah na thupi hi. Nang a gualzo kumpipa hi teh. Kote Topa hi teh. Jesu. Wow. Phat dinga kilawm pa mah, pahtawi dinga kilawm pen mah. Hei, phatna sang pen ngah dingin a kilawm pen Topa nangmah kong pahtawi khak manun ka hampha uh hi. Ka nuam uh hi. Ka lung uh a dam hi Topa. Minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Nang na siangtho hi. Nang na siangtho hi. Na min in siangtho hi. Na min vangliatna sungah Topa damna. Tunin Zomi Christian Assembly pawlpi sungah biakpiakna le hong kikhawmte, biakpiakna pia zo lo in ah, dam lo in ah Topa inn a omte, nasepna vai tawh Topa biakpiakna kihel thei lote, online panin biakpiakna pia teite le mimal khat kimte sungah na min vanglian sungah daihna, damna, suahtakna, gualzawhna, mavanna, matutna, nangmah kiang pan a pai thupha damkim ngah ngiat ta hen. Jesu min tawh nangmah tawh lungdamna ko in. Biakpiakna khempeuh nong makaihnate ah na hehpihna phatin, hong makaih lai, hong tonpih lai, nong kipholak lai ta in ci-in Jesu min tawh ka lungsim ka nuntakna kong piak, nong ta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nuam a ngei. I suakta hia guai? I suakta hia? Topa lawnna, Topa ompih lam a thakin a ngah dingin kong lamen ngiat hi. Halleluiah. Amen. Koi, halleluiah thum vei. Ong khawm ziahziah ne, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. I aw pen, i phatna Topa i pahtawina aw pen hi, i hall sung mahmah zong a vekpi in ah kileh ziahziah zo nai kei vo guai. I sungtawng pan deihtakin ah i hihte sangkhia ding hi. Halleluiah. I thaneih zah tawh awng lai diam? Halleluiah thum vei ke, khat, nih, thum. Halleluiah. Halleluiah. A sang mahmah in. Halleluiah. Woo. Phat dingah kilawmpa mah i pahtawi khak pen. Halleluiah. Pahtawi dingah kilawmpa mah i phat khak, i pahtawi khak pen eite a hampha hi hang. Amen. I hamphatna lian penpente lakah khat hi. Tua ahih manin tua Topa i phatna sungah a dam lote Topa in damna hong pia ta hen. Deng ciang Topa kammal thu na ngaih kawmkawm mah in, i hunte a pai kawmkawm mah in Topa in hong lawngdam hen la, a damsa in inn lam zuan ta in. Halleluiah. Na lungsim dam hen, na kha dam hen, na pumpi dam ngiat ta hen. Amen. Topa ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi, pulak khawm lai ne, khat, nih, thum. Topa aw, ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi dam hi. Kei tawh a kizom khempeuh dam cihtakin a dam hi. Amen. Jesu hangin a damte hi hang. Halleluiah. Na ci na sa, na lung, na leitung lungsimte, na nasa nang puak nop takte kei Jesu hangin a dam. Amen. A pulak ziahziah ding pawlpi mite Topa in thupha hong pia ta hen. Ka nungah zui ziahziah unla. Late namba 34, tang 10na. Humpinelkai khanglaite in. Ei, hih lam pawl na aw kiza vet lo. Humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa zongte in na hoih a kisap uh om lo hi. Halleluiah! Halleluiah! Topa a zongte in a om bangbang ci lo, na hoih a kisap om lo ci mawk hi. Praise the Lord! Nakpi takin ah lungdam hang ei. In thangah luang paupau kha leng sermon ding hi sam lo i hih man. A ban a ban in ah, tuni church school te mate naupangte in khutbetna tawh muak ziahziah in tua khit tak ciangin ah, bang ai ta, i church choir ahi zongin ah piakkhiatte ahi zongin ah a ban takin hong kizom hen la. Tuni nau ap zong om mate siam. Nau ap a kipan ahi zongin ah, tuamtuam a om bangbang siate in ah hong zomto suak ding hi. I lawmte hong pai kal in ah, eite sung lak panin ah tuni Zomi Christian Assembly pawlpi, ZCA pawlpi ah a khatvei kong kikhopna hi a ci i om a leh khatvei hehpihna tawh na khut hong lam dih vo. I om kha hiam? Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Ei, ua lai sanggampa mei. I om lai hiam? Khatvei kong kikhopna hi a ci peuhmah khut hong lam lai un, hehpihna tawh hong dim aw leh sanggam. Ziahziah, tua ziahziah ding hi. I vekpi in ah na ding lai, na ding lai. Pasian mipa thupha ngah tan a sau mahmah in khatvei lian ci ding. Amen. Khat, nih, thum, i khutte zan. Pasian mipa aw, thupha ngah ta in. Amen. Tuni biakpiakna lui in ah nong paina in ah, na kha, na lungsim, na pumpi, na nuntakna ding ah, na suahtakna, na lungdamna, thupha na ngahna Topa in hong hisak ngiat ta hen. Tuni a kipanin ah nang pen mi thak hi nawn lo in ah inntek hi ta hi teh ci, lungdam mahmah, Topa in thupha hong pia hen aw. Kei i naute khutbetna tawh muak ziahziah lai ni ei. When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning break and shine and bright and fair. When the sad of heart shall gather over on the other shore, and the roar is called up yonder, I'll be there. When the roar, yonder I'll be there. When the roar, yonder I'll be there. When the roar is called up yonder. When the roar is called up yonder, I'll be there. On that bright and cloudless morning when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, when the roar is called up yonder, I'll be there. When the roar, yonder I'll be there. When the roar, yonder I'll be there. When the roar is called up yonder. When the roar is called up yonder, I'll be there. Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wonders, love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roar is called up yonder, I'll be there. When the roar, yonder I'll be there. When the roar, yonder I'll be there. When the roar is called up yonder. When the roar is called up yonder, I'll be there. When the roar, yonder I'll be there. When the roar, yonder I'll be there. When the roar is called up yonder. When the roar is called up yonder, I'll be there. Sangnop Isaiah in ah, Pasian min phat nang ni, church school te tung ahi zongin ah, khangnote Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Zaknop ei mate, tan 10 i kah lai khong a Manglai i sim tawh kibang. Nidang ciang zong mate, tampipi Pasian min phatna Mangla tawh ahi zongin ah, Zola tawh ahi zongin ah Pasian min phatna a nei zo ngiat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Themkhat behlap lai ni in ah, nunga Panenjaya cell group ah ka kihel leh, amau pen mi tawm bek hi in ah, ahi zongah pen a Lai Siangtho zat uh pen nam li e maw. In ah khat, nau Joel in ah Mangpau zang, in ah Nu Mawi in ah Mizo pau zang, ka nu in ah Kawl pau zang, Nu Don in ah Zo pau zang i se e. In ah thupi sa mahmah ing maw. Ei tel dan mate, ei tel dan tek tawh Pasian kammal sim a mate, Pasian i pahtawi theih pen tua tung panin ah zong Topa in ah tampi hong hopih in ah, tuni zong mate khangnote Pasian min phatna i zak ciangin ah tuate khawng phawksak e maw. Tua ahih manin ah Pasian min phatna khempeuh Topa minthanna hi ngiat ta hen. In ah tu in ah Topa hong piak thuphate lak panin ah ama deihna bangin ah ama adingin ah eite in ah mate Topa hong piak thuphate lak panin ah kihel kik ding ahih manin ah ei mahmah in ah i lungsim sungah apna nei ni in ah, ken a gingkhiatna hong nei ning. Nungta vanglian Pasian Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Kote nangman thupha nong pia a, November kal nihna sungah hong tonpih in ah, Topa nangman tuni in ah nangma biakpiaknate noptakin ah hih lai munah hong zangsak bek hi lo in ah, aw Topa nangman cidamnate nong pia a, nong piak thuphate khat khit khat hong musak na hih man nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah hih lai munah Topa nangma min tawh nong piak thuphate lak panin ah kote in ah ka phal zahzah uh hi. Topa, piakkhiatna khempeuh nangman a siangtho namtui in ah hong sansak ngiat ta in. Sawmah khat ading ahi zongin ah, mission ading ahi zongin ah, Khazih aituam ading ahi zongin ah, nupi talente a kipan in ah banzal dong hu, String Ministry ading a kipan Topa, tuni in ah ka piakkhiat ding uh piakkhiatna khempeuh nangman thupha hong piaksak ngiat ta inla, a piakhia na tate mimal kim nuntakna sungah zong nangmah zia le tongte a tel semsemna le na piak thuphate a kip semsemna Topa nangman hong hisak ngiat ta in. A ci a lungdamsak ngiat ta inla, a sumnakte zong a kibehlapna le aw nangmah itna a tel semsemna Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Kizatna munah zong Topa, hih teng khempeuh hangin ah nangma minthanna na vangliatna ka muhna bek uh hi lo in ah, damlote in ah Topa damna a ngahna sum le paite Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Cimawh mite in ah Topa nangmah itna tel in ah, hih tungtawn in ah Topa, aw nangmah gupkhiatnate sangin ah Topa, aw khamangthang tampi takte a kibehlapna sum le pai zong Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Tua bek hi lo in ah tuni a hih lai munah etlawm takin ah nangma biakbuk om theih nangin ah pakhing tawh biakpiakna hong lui, suah ni suah kha dawn in ah lungdam ko biakpiakna hong lui, sumpi ahi zongin ah, tawilun ahi zongin ah, siamah niangkok ahi zongin ah, enkhaite zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tukum bek hi lo, hong pai lai ding kumte ah zong suah ni suah khate cidam takin ah dawn in ah nangma tungah lungdam ko biakpiakna aw lui zawh nangin ah Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong buaipih nupi makaite, numang ahi zongin ah, nulianbawk ahi zongin ah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in ci-in ah, tuni in ah kong ken uh hih sum khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin amen thu kong ngen uh hi. Vantungah inn khat nei ing, ni sangin tangzu hi ve. Khatvei ciang ka tung ding, tua ciang bel ka khualzin thu bei ding a tawh nungta ning. Aw tua ni ciang vanah thaman sang ning. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka gen nawn diam. Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thilthial hang, mite'n ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi haupi ka hi ta. Lo Hih leitung phawk nawn kei ning. Nuam zenzian. Ka lutungte ziahziah ding, leinunna phawk nawn kei ning. Aw tua ni ciang na mai ni bang tang ning. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka gen nawn diam. Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thilthial hang, miten ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Ka lametna mi kim in hong theihpih leh uh sing maw. Pasian ta ka suahna, ka Honpa hang kisa thei in, vanmite khat ka hi zo. Aw tua ni ciang aksi bang ka tang ning. Van hauhna kei ahi zo, a dang bang ka gen nawn diam. Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-ah ka hih thilthial hang, miten ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi hauhpi ka hi ta. Khai le i piakkhiatnate Topa'n a namtui biakpiakna in hong sansak ta hen. I bulletin thoh nawn lo i ciangah maw, nungkal ah ei group sungah siate in hong khahkhia zel in ah, siate in a kitcian takin ah nakpi tak lungdam hang. Thuzaksakna cih zong om zel maw, bulletin ah tua zong en zel ni maw, en zel tek ni cih tua tha kipia hang. A hangin ah i piakkhiatnate, i sepkhiatnate mah theikhawm in telkhawm leng maw, tha kingah. Nungkal in ah Donghu panin ah mi 11 ki-en ci-in ah maw, siate in hong bawlsak. Na a piakhia mimal khat kim Topa'n thupha hong pia ta hen. 11 hi lo, zani zong Sia Khen, Sia Khanan siapa maw, tua behlap teh, tua tawh hi leh 12 hi ding maw. Tua khit tak ciang tukal sung itna banzal panin ah innkuan 20 ah kihawmkhia hi. Halleluiah. Khut bengin Topa tawh lungdamna ko khawm ni. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Pawlpi mite piakkhiatnate sungah Topa'n i masuan i maban ciat ah daupaina lawhcinna a diakdiakin i UN vaite ah Topa Pasian in na mate uh hong zangsak ciat ta hen. In ah nau ap ding Topa'n thupha simto ding i manin ah thum nei i manin ah siate in zong hehpih takin hong huh in ah Sia Thang Ta in ah nau ap khit tak ciangin ah hun hong la suak ding ahih manin maw, amah hong kiging suak hen la. Kong simkhiat masaksak hehpih takin ah pulpit tungah hong kah un la maw, angtang takin pai vo. A hangin ah hih lai mun ah nau i ap cilna maw, biakinn ding i zon lai in ah, hih teng khempeuh tawh i mitkha a bawlbawl khol hi hang hi. A masa ding hi uh ci, hampha mahmah uh ci. Tang Joseph Kap Sawm Tang. Pa Go Khan Tung le Nu Lun, Upa Pa Tungte le Nu Lunte tung pan a i ngah maw? Ina a om uh leh hehpihtakin hong pia uh hen la, tua khit tak ciangin ah Tang Thang Khan Zo, Nu Thang Suan Huai le Pa Thang Khen Hau te tung pan a i ngah hi. Tua khit tak ciangin ah Tang Gin Sian Muan, Nu Niang Man Cing le Pa Cin Muan Khai te tung pan Topa hong piak thupha. Pasal nasep off day a ngah lote zong maw tawh, nu le nau hong pai ding a. Khutbetna nasiatakin pia ziahziah lai ni guai. Nau neih laitak baih lo hi maw. A zato khawngah a awk dekdek tawh bang tawh mane. I haksat dan kibang lo. A hiang Topa a pulpit siangtho sungah hong tunpih in ah, khut kim khe kim in ah, ama tungah ap kik theihna, lungdam koh theihna hong pia maw tawh. Tua ahih manin ah nakpitak lungdam hi hang. In ah, Pa Khai pen amah gel thei lo maw? In ah Nu Man tawh zingsang na kimu vat ung in ah, off day ngah lo in ci ei Pa Khai in maw? Aw, ei mah ve. Pumsian. Pumsiante mangngilh lian khol vo. A masa penpen ang gente hi ei. Siamah Kim lai na khak zalzal in ah ken hong kigen beh om lai. Siamah Kim zong ka gensa hi ei maw? Nupi group ah zong khah khin ka hih takteh, hih kei kiang hong zasak man lo, nau tawh, nu tawh, pa tawh hong pai na om uh leh zong maw, hong pai vo, hong pai vo, kisuang lo takin maw. Ina nupi group, i pawlpi nupi group ah zong khah khin maw. Hong gen man lo zenzen, i om khak zenzen leh cina maw tawh. Tua tengah zong khah ngei. Pumsiante zong pai pak vo leh. Pumsian le Nu Kimte, Pumsian tawh. I lawmpa a lawp penpen. Mawk peuhmah. Sorry mahmah ei, sorry mahmah ei. Ina. Messenger pan hi le lawm i keu pen. Messenger pan. Zani kan kik kik in a thei tel zo lo, tua ciang nupi group ah kong suaksak mai ta in a maw tawh. Khatvei khuasung i vak kawm khawng a aw le i ci mawk a cia cycle khawng khawlsak pak a. Ina. Naute na kapsak ziahziah lel vo. Suakta takin mate. Pasian min a phat ziahziah ding hi. Ina. A man khak siset napi in a ka message mu pak ngei. Thang Biak Hung. Khutbetna khat pia lai ni guai. Nau, nasia takin ah Topa nong pia in ah siate thum ci leng. Ok. Ina ken khat kong tawi mai kul ve maw taw. Ina Lai Siangtho hong sim phot ning ina. Malakhi a lian 2 a neu 15, mopawi ciang zong sim zel hang. Ina a hang ina i tate pen leitungah mi tampi tak om, a hiang Pasian mi i cih pen i angtan penpenna hi. Halleluiah. Mivom, mikang, mihau, milian, mipil, misiam tampi tak om mah e. A hiang tuate sungah Pasian mi cih i ngah pen i hamphatna hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangin amaute zong Pasian mi ahi dingin ah, i deihsakna Pasian kammal hong sim ning. Malakhi a lian 2 a neu 15, Pasian na zite uh tawh pum khat, lungsim khat ahi dingin hong bawl hi lo ahi hiam? Hih bangin hong bawlna pen bang a deihna ahi hiam? Pasian mi taktak ahi ding tate i neih theih nading ahi hi. I simkhiat a kammal Topa Pasian tuni-ah i ap ding ahi. Tang Joseph Kap Sawm Tang ahi zongin ah, Tang Thang Khan Zo ahi zongin ah, Tang Gin Sian Muan ahi zongin ah, Tang Thang Biak Hung te a dingin ah Pasian mi taktak ahihna a suahna uh Topa in hisak ta hen. A vekpi uh a pasal vive ahi lian ei guai, tuni a te a hum vive maw. Nasia mahmah. Khai le mipite zong na khut uh hong zal un la maw taw. Ina thupha pia khawm ni ina a banban ina Sia Thang Ta ina Sia Pa Tungte a maw. Sia Mah Cing Nu ina. Ken Pa Khai om luaite ken hing tawi ning ei maw. Pa Khai Tang ci ve. Numan tawh kimaingap lo tai cia khat vei kihap bakbak zel in a mate. Numan zong maisak uh maw. Tung kithum banbang na. Siapa na nau nei ci lo in a, hong hap bakbak hong ci ngel ding ahi ve maw. I kitluat man hi ei maw taw numan. Hi na, Pa Khai zong it mahmah i tak ciang a min a lo lo hi hang. Hun khat tak ciang eite mah tawh kibangin Pasian min phat ziazia ding maw te. Tua dingin a Topan numante nupa zong thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le na khutte hong zal unla tanote thupha pia khawm ziazia ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Pa Pasian, tuni in ah hih lai munah na tate thupha nong pia hi. O Topa Pasian, gil sungah om lai un ah Topa, khutkim khekim, bilvak mitcimsa in ah na tate hong musak in ci-in ah, nangmah kiang kong kikonate hong zan Tangthang Sian Van, Tang Joseph Kap Sawm Tang ahi zongin ah, Tangthang Khan Zo ahi zongin ah, Tang Gin Sian Muan ahi zongin ah, Tangthang Biak Hungte, tuni na pulpit siangtho tungah Topa Pasian, o khutkim khekim, bilvak mitcimsa in ah hong piapa nangma adingin, na minthan nadingin ap theih kikna hun manpha nong piak man lungdam mahmah ung. Topa Pasian, nu le pate ciat thupha hong piaksak in. O Topa Pasian, a gimna uh, a tawlna uh, a supna, a bainate uh ah Topa, hih na piak thuphate letsong a nong piak hi. Pa Pasian, a bei sum le paite ah Pa Pasian, lohzawhna, o thuakna tha le ngal a luangkhia sisante zong Topa Pasian, nangman thahatna tawh hong dip kik inla, na ta mimal khat kim innkuan sungah hih na piaksa thuphate thupha mah tawh khat khit khat nong behlapsak a, a ten ding silh le ten, a nek a dawn ding uh Pa Pasian, sangkah nadingte a kipan hong khan khit dongin ah, Pa Pasian, a kisam bangbang innkuan bangkua ciat ah na sik ciat ta in. Na kammal Lai Siangtho ka simna om mah bangin nangma mi taktak ahi tapa muanhuaite hong suah nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Nute, pate zong Topa Pasian, hih tate masuan maban ah pilna siamna pattah nadingte ahi zongin ah, lampi man ah pattah nadingte ah, lampi man zuisak in, tawnsak in, nangma mi taktak a suaksak zo dingin ah nu le pate vaipuak a zo dingin thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh mimal khat kimte thupha pia in, na minthanna na vangliat nadingin na khut kuak muanhuai sungah kong ap kik uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khutbetna pia ni ei guai, nakpi tak lungdam hang ei leh. Na sia luai, na sia luai. Lai Siangtho bu khat tek hong piaksak hen la maw taw. Ina, Lai Siangtho bel a kim lian in ah i vaikhak hi na maw te, a khat pen kua pen a le ciang ngaihsun khia zo lo mahmah lo ka hih ciangah. Man na zaihsak vo. Khutbetna pia ziahziah lai ni ei guai. Pasal sinsen li Topa nong behlap in ah, tukum a dingin ah 22 nauyapna hi ta in ah, bangzah Topa nong pia lai ding cih tel lian kha ngei. Pa Khai Tang mah hi pah hi. Pa Khai pia min lo lo khol ni aw. Zalam ciang pulpit a teci pan ciang mu ding hi uh ci. Amen. Nakpi tak lungdam hang. Lungdam mahmah i leh, lungdam mahmah i leh. Tutunga pate pen lawp thei mahmah. Pa Pilla. Kote pawl dana a senior piante hi lo maw? Tua hi tak cianga amau pen a maitai mahmah uh, kiho khawng nuam mahmah hi ve, kiho leng maw? Nakpi tak lungdam hang. Topan a deih lai uh leh, ci ni ei maw, a deih lai uh leh tu le tate hong piak behsak ziahziah ta hen. A hangin a nu le pate khensat nai mawk aite maw? Ko siate dah pung un khang un kong cih ziahziah hang pawlkhat in sia khat tungkan, nih tungkan a ci zom. Tuate zong Topa kiangah i ki-apna hi peuh leh Topan hong theihpih hi. Halleluiah. Ki-ap mel lo a, gelkholhna om mel lo a, mate, tua i khawng a poi bek hi. Tua ahih manin Pasian mite, Pasian tate bek a tei a pilte ahih manin ah nupa in kikumkhawm ngiat ding hang a, nau la ding maw, la lo ding, bangzah la ding, la lai ding maw, Topa, tua nong piak tawh zong ka lung uh kim mahmah ta hi ci ding maw cihte Nute pate khempeuh, zite pasalte tawh kikum ngiat a Topa kiang ap ngiat in Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Nakpi tak lungdam hang hi leh, Sia Thang Tan hun a tawp dong hong la ding hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Khai leh i vekpi in a ding khawm ni leh. I vekpi in a tho khawm ni. Halleluiah. Dinteh. I mang khawng kikum ni mate. Niangtui dawn kawm in ah. Tuni i gen ding thulu in bang hiam cih leh, ka nungah hong zui vo leh, run. Run. Tai cihna hi. Amen. Tua tai cih pen action a hih ngiat ding. Nei thei uh hia? Hei, na kiangate na phu lo ding. Na omna pan uh zong, kuate tai takpi hiam? Tua na tai dan lian tawh kung dong na tung takpi diam? Amen. Eina, ei mahmah in i thaneih tawp a mate, i hat tawp a, no mahmah na ngaihsut uh la koici tai ding, veilam maw taklam maw hi zong mate. Kiging khawm ni. Ready a? Okay. Na tai ziahziah vo maw? Khat, nih, thum. Run, run, run. Oi, taidan kibang kei mate. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung ci khawm ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Kei hong hopih in ci lai ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, kei hong hopih in. Kha Siangtho aw, kei hong hopih in. Kha Siangtho aw, kei hong hopih in. Amen. I vekpi in a tu kik ni leh, nakpi takin lungdam hi hang. Tuni kei a dingin ah hih munah khatvei Pasian kammal ka pulak theih nadingin ah a khatveina ahih manin ah lawp mahmah ing. Halleluiah. In ah tuma kum khat lai-in ah ka thungetna Topa in hong phawksak in ah, a diakin ah hih Times Square sungah i kikhop cil ni, a masa ni in ah worship a kiphat ziahziah laitak Topa in bang phawksak hiam cih leh, nidangin ah ka thunget pen, i thunget pen bang hiam cih leh, Topa biakinn gol hong pia in, nangma min phat ziahziah, ka diang ziahziah, ka kikhuk ziahziah nading hong pia in ci-in ah i thungetnate Topa in hong dawng lam khatvei ka lungsimah hong suaksak kik e. Bang suaksak hiam cih leh, tun kikhuk thei ta, diang ziahziah ta, bang kikhuk lo ding hong ci mawk. Kei zong tai phei panin munah kikhuk ka hi ve. Tun zong Topa in amah mai-ah, ama min phat ding, halleluiah, hong kikhuksak, hong phatsak, hong diangsak, hong taisak ahih manin ah ama min siangtho i phat hi. Halleluiah. Ei mahmah zong Topa mai-ah, amen, nuam lua kisa, lusu liang a thu i ngai phial zongin ah Topa hehpihna hang hi. Halleluiah. Topa in hong hopih ngiat ta hen. Na mang sungah zong Topa in hong hopih lai ding hi. Amen. I thulu om mah bangin ah tai, run cihna. Bang a cihna hiam cih leh, tai cih ciangin ah khawl cihna hi lo hi. Ding cihna hi lo hi. Mainawt. Halleluiah. I tai ciangin ah bang kihi ei a leh? No bang hi. I tai ciang tai ahi na. Thupi lua. I tai ciangin ah i mailam kinawk ahi ve. I mailamah i tai ciang bang kinusia hiam cih leh, i nunglamah hon khat a kinusia hi. Tai tampi tak, a diakin ah marathon a taite, tai tampi tak a taite, amau i kithawi ziate i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, a puansilh a nikten a kithawina, a khedap nangawn uh, tua ei kithawi dan liana kuamah kithawi lo hi. Khedap 5000 hong tawh hong tai mawk le mate. I dip ko mahmah ding ei ve. Tua ahih manin ah a gualzawh nading, a kung dong a tai theih nadingin ah, tua a taipa in ah amah gamlapi tak, ahih kei leh a gualzawh nading, a taizawh nadingin ah amah mah a kigin kul, a kithawi kul hi. Lam khat panin ah bang tawh kithawi ding? A silh a ten, a butbulh mahmah mate. Hih slipper khawng, boot khawng, hih shoe khawng, tua khawng bula tai thei lo ding hi. Tai le bel mi nungah tai kuangkuang thei ding ahi ve maw? A iangin ah running shoe mate, taina a kizang boot-te mah bulh in ah puan a zang theithei. Tai kidemna bag khong pua a tai kangkang na mu uh hia? Zin bombi khong om het lo hi e, ute naute. Eite zong i thumna sungah nisima i Topa lamah a taite hi hang. Halleluiah. I Topan i taina sungah a khawl ding hong deih lo hi. A mai nawk ding, i mailam a phu ding, a tai den dingin ah ei thum mite hong deih ahi hi. Tua taina sungah pawlkhat ei tawh kisai lo, hong nawngkaisak thei i vangik pawlkhatte, tua i gualzawh nading kungah, i taizawh nading, a tawp dong i tunzawh nadingin ah ei mahmah i kisek ding, i pumpi i ki-ukzawh ding, i kisinsak ding pen thupi mahmah ahi hi. I thumna sungah zong ute naute, i Topa mai-ah, i Topa deihna bangin ah i taina ah bangci tai hiam cih leh ei thum mite nisima thungetna tawh taite hi hang. Pasian kammal Lai Siangtho sima a taite hi hang. Halleluiah. Tuni bangin ah biakpiakna sungah eite kikaikhawm a, fellowship-na, biakpiak khopna i luihna pen zong i thumna sungah i taikhopna ahi hi. Topan tua na taina sungah amah lam mah a mitsuan ding, amah lam mah en dingin ah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tai veve pen nam nih om hi. Lai Siangtho sungah Paul in bang ci hiam cih leh, taina thukhun tawh kizui-ah a taite, marathon taite bang mate, a lai om ahi ve. A lai, a min ciau mate kigit, amau tai nading lampi tek, nambat tek om e. Bangzah takin a kihatsak a, i kikawi kei a i tai hang pen bel, a khatna na ngah le zong pahtawina thamante ngah lo ding hi ci. A lampi om hi. Halleluiah. Tuni i siapa in zong Bible study a gen hi. A lampi i zuih ding thupi ahi hi. Tua lampi ah zong tangtakah i taizawh nadingin ah i pumpi i kisek ding thupi mahmah ahi hi. Lumlum in ah tai kidemna thawh le tai thuahte pawl bel mi nungah a khatna ngah ding ahi ve. A nunglam pan sim leng mate. Sangkah lai-a lawmte, nang na class sungah bangzahna ngah a sin mate, level bangzahna ngah ci. A tawpna lam pan sim leng a khatna ci. Tua ahih manin ah ei thum mite, ute naute, nisimin ah a taite hi a, tua taina zong nam nih om hi. Khatna ah leitung ci le sa deihna tawh taina hi a, nihna ah bang hiam cih leh Pasian deihna tawh kituakin a taina ahi hi. Halleluiah. Topan hong hopih ngiat ta hen. Na taina lampi a man dingin ah Topan hong hilh ngiat ta hen. Amah lampi hong lak ngiat ta hen. Late nambat 119, tang 105na zong gen hi. Tua amah lampi mah, amah khuavak mah tawna nong tai leh, nong kalsuan leh Topan a kungah pahtawina thaman, kham lukhu dongin ah Topan hong musak ding, hong ngahsak ding ahi hi. Halleluiah. Nisimin ah i taina sungah bangci tai ding cih om a, Lai Siangtho sungah Topa deihna bangin i tai ciang lungduainate kisam, thuakzawhna, kisinna, kiseknate kisam ci. Halleluiah. Amah lam mah mitsuan a taina, amah lam mah mitsuan a kalsuanna pen thupi mahmah ahi hi. Tuni-in ah ei thu-um mite Topa lam a nga, i Topa lam mah zuan a i taina sungah zong tua kung dong i tung theih nadingin ah i kithawi zia pen thupi mahmah ahi hi. Tuni biakpiakna sungah hong kihel, biakinn lamah hong tai mimal kim, nang bang danin ah hong kithawi na hiam? Tutna bel nuam lel in ah ihmut kham lo hang, aw tengah biakinn a lu, ihmu phei leng zong ihmut kham lel in teh cih tawh hong tai na hiam? Mate. Ahih kei leh ka laisai ko innkuan mahmah ci mate. Thanemsa, a lungkhamsa, lamet beisa, ahih kei leh a kineu muhsa biakinn hong zuan kha na hiam? I Topa in hong deih ahih leh, ute naute, tua vangik khempeuh amah kiangah a suan dinga, amah lamah a tai dinga eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Paul in bang ci hiam cih leh, Roma lian 12 a neu 2na sungah, nisim i taina lampi ah kunglam a zuante hi hang ci hi. A neu 2na, leitung mite gamtat bangin gamta kei un ci. Ei Khristian mi, thu um mite i hih leh, ute naute, Topa deihna bangah i taina, leitung mite gamtat banga, leitung mite tai bangin a tai dingah Topa in eite hong deih lo ahi hi. Halleluiah. Leitung mite hi leh bel a hoih theithei mate, mi hong muhte hong suai nading, khatvei hong nget kik leh a nihvei hong nget kik nadingah a kizem nuamte ahi ve. Hi thei leh bang a leh nung leh sau ngen phial zah a ki-ut pian ahi ve. Ahi na, tua zah dong a kithawi nuamte, leitung zia ci ni. Ahi hang Pasian deihna banga taina in bel leitung zia tawh kibang lo ding hi ci ngiat. Halleluiah. Sunglam vunatna, ahih kei leh sunglam kipuahna, sunglam kizepna, sunglam kithawina ahi hi. Dina i gen marathon tai dingte in amau kithawina in bang hiam cih leh khatna, a butbulh, a puansilh, amau mahmah nisima mate, tua kidemna a tai nadinga zingsang sim maw, nitak sim maw, training a lakna, tua bangin a eite a kigingkhol ding, Topa deihna banga a tai dingin a eite Pasian sapte hi hang. Halleluiah. Bang dana tai ding hiam cih leh, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un ci. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh leitung deihna in eite hong khuh pahpah, tuate in hong dal pahpah hi Pasian maipha i muh nading. Pasian deihna i zuih theih nadingin ah hih leitung ci le sate in i lungsim ah mun hong luah pahpah hi. Tua ahih manin ah hih leitung i lungsim ngaihsutna, muhnate kipuahpha ding hi hang ci. Pasian deihna bangin ah khel ding hi hang ci. Halleluiah. Tua ahih leh bang ci, a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsak hiam? Pasian lungkimsak nading, Pasian thu tawh kisai-a bangte hoih ci-in ah i theih nadingin ah i lungsim ngaihsutna mahmah i puah masak ding i Topa in eite hong kal ahi hi. Halleluiah. Nisim i nuntakna sungah a taite hi hang. Tua na taina sungah leitung ci le sa deihna, lunggulhna, zongsatna tuamtuamte in na lungsim hong luah kha hiam? Tuate khel a, Pasian kammal tawh kipuahphasak a, i kunglam Jesu mitsuan a i tai ding i Topa in ei thu um mite hong deih ahi hi. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh, tua ahih leh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi ci. Halleluiah. Pasian deihna i phawk theih nadingin ah i lungsim mahmah i kipuahphat ding, i kibawlphat ding, i khel ding, i ngaihsutna Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Pasian deihna banga tai, i van gik, copawi dim mah mate, i haksatna khawng a puak kengkeng dina, a diangpihpih, a lampihpih khak leh bel suakta lo ding hi hang. Late nambat 100na sungah bang ci, i Topa biakpiakna kongpi ah i lut nak leh lungkhamna, haksatna, lunghimawhnate suahkhia phot ding ci. Lungdam kohna bek tawh amah kongpi ah lut photphot ding hi hang ci. Halleluiah. I hehnate hi zongin ah, i lungkhamnate, a din mahmah ciang i nitak an nek ding tawh buainate pawl koih phot ding hi hang ci. Bang hang hiam cih leh nunga, nung nipi ah i Bible study mah bangin ah i Topa pen hoih ahih manin, amah pen siangtho ahih manin, amah pen lian ahih manin ah, halleluiah, amah min siangtho phat ding hi hang ci. Amah tungah lungdam ko ding hi hang ci. Halleluiah. I Topa in ei tua bangin ah hong deih ahi hi. Thuciam Lui sungah Pasian in a vantung mite sawl in ah, a mite innkuan khat a taisak, tai dingah a sawl khat om hi. Tuate in kua hiam cih leh Lot-te innkuan ahi hi. A tomin ah gen ding hi hang i deihna. Lot-te ahih leh Sodom le Gomorrah teng in ah tua gam siatna le thangtatna, ut bangbanga tatna omna hangin ah Pasian hehsak ahih manin ah Pasian in tua khuapi kat le meikuang zusak in ah a haltum ding a vantung mite sawl khin ta ahih manin ah, a mi siangtho, a mi Lot-te innkuan om ahih manin ah, tuate ompih a tua khuabup suksiat ding pen Pasian in phal lo ahih manin ah, tua Lot-te innkuan a suahtak nadingin ah zingsang tunga vantung mite in zong gen mah. A iang Lot-te in tua ci le sa, a neih a lamte, a inn a lote, a unau tanau, a veng le paamte iplah ngai, taisan zo lo, nusia zo lo. Pasian aw mah za mah, Pasian thu mah za mah. A iang tua ci le sa le leitung nate in zo lo mahmah ahih manin ah, nusia zo lo ahih manin, Pasian hehna kat le meikuang tua Sodom le Gomorrah hong tung dek lua ahih manin ah, vantung mite in Lot-te innkuan kaikhia in ah paikhiasak a. Piancilna lian 19-na bang ci hiam cih leh, a neu 17-na, na nuntak nadingun tai un ci. Ute naute, ei thu-um mite zong i suahtak nading, i nuntak nadingin ah i tai ding Topa'n hong deih ahi hi. Bang hang hiam cih leh siatna in hong lap kha ding hi. Sihna in hong lap kha ding hi. Bawlsiatna hong lap kha ding hi. Natna satnate in hong lap kha ding ahih manin ah i taisat ding khat tek nei hi hang. Nang bang lamah na lungsim puk kha hiam, ute naute? Nekna dawn lamah maw? Deih luatna maw? Huaiham luatna maw? Tuate ah i awk khak loh nading, tuate panin i suahtak nading i Topa'n eite i tai ding hong deih ahi hi. I leitung lunggulhnate i taisan ding Topa'n hong deih hi. I kip i pam ah nop i sak luatnate, ut bangbanga thangtatna, ki-ukna zong om nawn lo, kithuhilhna zong om nawn lo, hoihsak le hoihsak lo zong om nawn lo a, ut bangbanga tatna pana i taisan ding, i nusiat ding Topa'n eite hong deih ahi hi. Koi munah om i hiam, ute naute? Pasian kammal tawh kituak lo, Pasian deihna tawh kituak lo munte, thute, vaite i nusiat ngam a, i taikhiat ding Topa'n eite tu sunin hong hopih ahi hi. Taisan ngam in, iplah kei in, sihlawh kha ding hiam? Liamlawh, bailawh, natlawh kha ding hiam? Suplawh kha ding hiam, ute naute, innkuanpihte? I Topa lamah tuni hih banga biakpiakna i luina in Topa lamah i tate, innkuanpihte i taipihna hi hi. Tua bangin ah nisima i Khristian nuntakna sungah Topa lam i tai kei nak leh dawimangpa lamah a tai hi pah hiam? Leitung ci le sa lamah a tai hi pah hiam? Tua ahih manin ah dawimangpa'n nuamtakin ah eite hong bawlsia thei ding, hong su thei ding, hong nuai thei ding ahih manin ah i Topa lamah nisima a tai den ding, amah lam a nai den dingin ah eite hong deih ahi hi. Thungetna tawh tai in, halleluiah. Pasian kammal simna tawh nisim tai in. Biakpiakna tawh, thu-um mite khat le khat kilawmtatna, i pawlpi ah thungetna tam hi. Monday ni zan anpal, kal khat ading anpal thunget nei hi hang. Tuesday ni zan makai thunget nei hi hang. Nai 9 le langah Kawl hun nei hi hang. Ni thum nite ah zong full time thunget sunin ah nei hi hang. Nitakah i cell group te a vengveng a om hi. Ni li ni service, Sani ni thunget om hi, ute naute. Tuate ah hong tai in, halleluiah. I Topa'n tua bang a tai ding ei thu-um mite hong deih ahi hi. Na inn khawng, na biza sunga sum khawng ahi phial zong, na sumbawmte khawng ahi zong, Topa sangin a liansak zaw ken. Na vai pawlkhat Topa sang liansak zaw ken. Lot mahmah in zong a tanute pasal dingte nangawn iplah, pammaihsa, hih bang ka mak dingte taisan ngam ding ka hiam? Hih khuapi, hih zahtakah a nuam, lonona, suahtakna taisan ngam ding ka hiam ci-in ah a ngaihsutsut laitakin ah Topan Zakai saluta ahih manin a vantung mite sawlin a kaikhia mawk a, pai unla, mual tungah tai un ci ngiat hi. Ute naute, i Topan eite a tai dingin ah hong deih a, koi lamah tai ding hiam cih leh mual tungah hi, amah lamah, a sanna lamah. Halleluiah. Late na mat 121na sungah gen hi. Keimah hong huhpa koi lai pan hong pai ding hiam cih leh van le lei a bawl Topa kiang pan hong pai ding ci hi. Tua Late lai-at pan bang munah at hiam cih leh a haksatna panin ah tua mual tung lam, Pasian lam a lametna pan a at ahi mawk hi. Ute naute, na haksat na lungkhamna ah Topa lam mah ngai inla, tua mual siangtho lam mah ngai inla, amah lam mah tai in. Suahtakna hong pia ding ahi hi. Daihna hong pia ding ahi hi. Lungnop tawldamna hong pia ding ahi hi. Mite kiangah na tai leh, na muan deuh kiangah na tai leh bel khatvei nihvei kan hong huh zo kei inteh, thang pia zo kei inteh. Thumvei liveina bel den kei cih khawng ngah ni teh. Lawmlawm cih khawng ngah ding hi teh. Topa kiangah tai in. Luka lian 15na sungah tapa taimangpa a pa deihna zui lo in ah, ama ci le sa deihna panin ah, a pa hauhna khempeuh lak pan amah tan ding gam a lang tawh, a ut bangbang a gamta ding a tai laitakin ah, lamet lohpi a haksatna, lungkhamna, gilkial dangtakna le a it penpen lawmte nangawn in ah taisan in amah kia gilkial dangtak a om laitakin ah, a pa inn hong phawk a, kisikna tak tawh inn lam hong ciah kik teh a pa in na na sang mawk hi. Eite zong ute naute, i Topa lam nga a, kisikna le ama hehpihna lam mah nong ngat nak leh Topa in sanlah nei lo hi. Maisak zawh loh nei lo hi. Halleluiah. Bang ci hiam cih leh, na nuntak nading tai un, nunghei kei un ci. I nunghei laiteng ute naute, i lunghimawhna tam mahmah cihna hi. Pasian biakpiakna i phat ciang zong amah tungah la i sa, thu i ngen a, Pasian kammal i sim laitak nangawn in ah khat veivei ciangin ah i nunghei tam peuhmah hi. Din ciang bang hi zong mate, i vaite hi zong, i nusiat vaite hi zong, a tuamtuam thute in hong nungheisak pahpah thei. I Lai Siangtho sim laitak nangawn, i thunget laitak nangawn, Topa in amah mah limtaka focus a i et ding hong deih ahi hi. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh, kuam sungah zong khawl kei un ci. Kuam sung a cih ciangin a bang a deihna hiam cih leh, leitung ci le sa a cihna hi a, mual tungah tai un ci hi. Mual tung etsakna in bang hiam cih leh, Pasian ompihna, Pasian mual, Pasian kiangah a gennopna hi a, Topa lamah i tai det ding i Topan eite hong sam ahi hi. Mimal kim Topan hopih ngiat ta hen. Nisimin ah i taina sungah zong ute naute, Pasian khephung i tun theih nading, Pasian maipha i muh theih nadingin ah i it mahmah pawlkhat i nusiat kul hi. I taisat kul hi. Na duh mahmah pawlkhat, ahih kei leh ihmu leng nuam mahmah lai ding hi ven cihte pawl nong taisat ciangin ah hih mun hong tung thei hi pan hi teh. Na vai pawlkhat, na nekna nangawn kuang sawm man lo a hong taisan na hih man a biakinn hong tung hi kha ni teh. Aina, i vai pawlkhat in ah i nusiat man a biakinn a kitung hi, ute naute. Bang hang hiam cih leh, Topa masasak, i Topa mah mitsuan i hih manin ah tua leitung vaite tawmvei a nusia phot hi hang. A koih phot hi a, i mailam Topa lamah a nawk hi hang. I Topa deihna ahi hi. Halleluiah. A neu 22 pan 26 i et ciangin a bang kimu hiam cih leh, tua lai-ah na tun mateng bangmah ka hih thei kei ding hi ci-in ah vantung mite in ah Lot-te innkuan tua mual tungah a tung mateng bangmah a sep theih lohna kimu a. Ute naute, Topa tawh nisim a a kizom nuntakna na hih nak le maw, siatna hong tun loh nadinga Topa nang hong kem ding, hong hawlhawl ding, hong makai ding cihna hi hi. Halleluiah. Operasi om kha mah inteh. Gilkial dangtak theihna a tuamtuam om kha mah inteh. Topa in tuate panin nang hong honkhia nuam ahi. Hong hot kei phial le zong, Daniel te lawm, Shadrach, Meshach, Abednego te mah bangin ah, tua haksatna sungah hong ompih ding ahih manin ah, Pasian vangliatna i muh nading hi pah ding hi. Tua pen Pasian deihna bangah taina hi pan hi. Nang ci le sa deihna tawh na tai le bel, haksatna lungkhamna tuak le teh Pasian deihna hi lo hi. Nang ci le sa deihna ahih manin ah, nang na vawh bang na at ding hi pah hi. Nungin ah HKL ah, to ah, sanggamte khat zato lum. Amah bel naupang mahmah lai. A laisai zato in ah i pai teh, pawlkhat hi mahmah nawn lo mate. Lamet beihuai thei lua mi tampi tak om ahi ve. Tua munah Topan bang phawksak hiam cih leh, lungdam koh ding phawksak e. I cidamna khawng, nuamtakah i an nek theihna khawng, tua ka paina mun khat bangah, tua room sung bangah, bangmah a tang thei lo, putek, a kem ding om lo hon khat na om lai. An pia ding zong na om lo. Tua munah bang gen ka hiam cih leh, sanggampa kiangah, nidanga na tuh khaici na dawndawn teng tun at, na phawk kha na ka ci. Hi mah ahi veng ci ahi ve. I dawn laitak bel bangmah kithei kei mah. I tep laitak bangmah kithei kei mah. A hiang a hunte maw ute naute, a gah kilo veve hi. Amah bang a nasep loh sawt lo a, a kum bang pek khat zong nei lo, a lamsap ding nangawn. Lungkhamhuai mahmah. Thu-um mite i thu-upna sungah, nisim i taina sungah, Pasian deihna banga i tai nak leh, zato in na tung phial a, thong in na tung phial zong Pasian vangliatna na muh nading hi a, nang ci le sa deihna tawh nong tai le bel, nang gentheih nading hi lel hi. Topan hopih ngiat ta hen. Lord Easy, a neu 26na, a leitung lunghimawhna, a nusiat, a neih a lam a innte, a mak dingte, a veng a pamte lunghimawhna tawh Topan nunghei kei unla, tangtaka tai un, mual tungah pai un a cih laitakin ah, Pasian awte ngai lo in ah, Pasian deihna don lo in ah, ama ci le sa tawh a nunghei leh a leitung deihna ci le sa a nungkik leh a nunghei ciangin ah cikhuam suak mawk hi. Ute naute, Pasian aw za napi, Pasian sapna ngah napi, Pasian in deih lo hi cih thei napi, Pasian in hong phal lo cih thei napi, i sep teitei ah, i nunghei teitei leh Topan sangah gen zel ka hi ve. Sang naupangte kiang, thumang lote pen pilna ciang, the knowledge of stick ci ngiat. Ciang pen bel i hehte sat nading hi lo ci ngiat ken. Na pil nading uh hong kisat ding hi pen a ci ka hi ve. Kong sat uh a dan punishment kong piak uh le bel heh man hi lo. Na pil nading uh a kici. I Topan zong maw ute naute, eite i pil nadingin a khat veivei ciang hong thuhilhna nam tuamtuam om hi. I siaten gen thei zel mate. I Topa pen tuucin bangah ei hong cingpa hi a ci hi ve. Ei pen tuu hi. Tuu cingte i nuntakna a kigen ciangin ah, tuu no, ahih kei leh tuu pawlkhat thumang lo phe valval, a tuute lakah om lo a, a mundang khawng a tai, tuate pen a tuucingten bang ci hiam cih leh a khe kuaihtansak hi ci mawk ahi ve. Kuaihtan ahih manin ah a tuucingpa gei bekah a khe bai a mate, tai zo nawn lo in ah amah kiang bekah om. A kisap leh a tuucingpan a tai theih lohteh, a pai theih lohteh liang a pua in ah paipih ci hi. Khat veivei ciang maw ute naute, i le luatteh ci ni. I phiat luatteh Topa deihna zui thei mahmah lo. I bil Pasian lamah nga thei mahmah lo, leitung lam bekbek ah mate. Ui, hih i setkhui ci mate, galsimna kizang ui pawlkhat pen a vom, ahih kei leh a gol a thasang, tuate pawlkhat khat pen hih ci ding to leh pi kua kua bang sang ahi ve. Tuate i bilte bang pen hih dan a hong ding tohsak nak leh pen bel antenna hoih mahmah hi ci mawk ahi ve. Meter bang za hiam khat huamana a ging za thei hi ci. Ka ning lakah bang ui i nak i a gim khauh mahmah hi ve mate. No na sim ngei uh tam thei lo. Ui bang i a gim zakna, a gamlatna bang hi leh meter 300 bang a om, a gim khat za thei hi ci. Miksite bang hi leh meter 100 a gim. Tua hi cianga na khawng a khum khawng na selsel hang miksi hong muhsak veve pen bang hiam cih leh amau gamlapi paka pek pana a gim za thei mawk ahih cianga a bit a na koih ding thupi maw. Miksi lut thei loh nading cih dan a na selsel a amau gim, a gim tawh a gamtanga a zong thei hi mawk ahih cianga maw. Ka cihnopna bang hiam cih leh i Topa deihna i zuih theih ding thupi ka sa hi ute naute. Halleluiah. Thuciam Thakah Paul in bang ci hiam cih leh Korin masa lian 9 a neu 24 pan 27 i et ciangin a bang kimu hiam cih leh tai un ci-in ah tai ding na na gen hi. Thuciam Lui sungah na suahtak nading un tai un ci. Na sih loh nading uh tai un ci. Thuciam Thakah Paul in bang ci hiam cih leh thaman na ngah nading uh tai un ci. Halleluiah. Bang hangin ah Pasian maipha bia in ah, bang hangin ah ei khut lam in ah halleluiah ci a, Topa hoih hi ci a awng mawkmawk hong i sak khak leh ute naute, i thaman ding a kithalawh lawh hi. I cidam semsem nading, i kha thahat semsem nading, Topa thu sungah i tuisuak semsem nadinga ei mahmah a kisekte hi hang. Tai kidemna a khatna ngah theih nadinga tai kidemna a kidem ma hun tampi tak lai-in ah amau na taitai na kisinsin hi. Boxing tum dingte zong tua dan mah hi. Tun boxing tum ta ding koi, puan laih pak ni ci a hong kithawite khatvei kitum le thal tuk ziau de ve mate. A hiang minit 30, minit 15 a kitup ding pen kha thum, kha li, kha guk bang a tawm pen training na bawl ahi ve. Tua minit 15 na, a ke nailang sunga thuak zawh nadinga kha tampi, kum tampi na kisek. Amau mahmah a pumpi uh na ki-uk mawk hi. Topan amah lamah i taina ah thaman i ngah nadingin ah ute naute, ei mahmah in i pumpi i kisek ding, ci le sa lunggulhna pan i kisek ding, discipline mate, sikan i neih ding pen thupi mahmah hi. Ei thu-um mite, i kampauna, i mukkamte i kepsiam ding pen zong sikan khat hi, thupna sungah. Kung lamah zuan a tai khat paupau ding, a lawmte tawh kiho ding inah, mi khawng mate phun sansan mawk le, nang hat kei lua ci leh, cikmah hun a bilpi le bang ei a sumkuang tai kidem bang de. Bilpi hat mahmah napi inah a kim a pam teng tawh buai luai maninah a hat vet lo, damtaka a pai hiathiat, a mailam bek en sumkuang lel mawk hi. I Topan amah tangtaka en dinginah ei thu-um mite hong deih ahi hi. Bangzah takinah i pila i thahat pen zonginah Pasian deihna i zuih kei a, Pasian mah i mitsuan kei a leh ute naute, tua leitungah i neih i pilnate, i neih i lamte nak kip lo hi ven. Tulaitak leitung thu en leuteh, Lebanon-te, aina Gaza-te, Ukraine-te, ka laisai. Ni khat thu a, a gam uh, a inn hoih penpen uh, a van manphate uh cim ziahziah, leivui, vuikhu suak. En kum khat a i thalawh khasum tawh i lei zawh loh ding vive hi lai. Thupi i sak mahmahte hun tomno sung khat a vut le vai suak mawk hi ute naute. Topa thu sung lo ah na dang khempeuh a mawkna hi ute naute. Topa thu lo, Topa vai lo na khempeuh a mawkna taktak hi. Thuhilhsia in gen hi. Na khempeuh, na khempeuh a mawkna hi. ci-in ah a thutawpna na gen mawk hi. Paunakte bel pilna sin un, pilna manpha lua hi, ngun le kham sang manpha zaw hi. Mate, inn le lo zong masa un, na zi neih ma uh. Mate, tampi tak hong hilh ciatciat ahi ve. Ahi hang tua pilna laibu a cih bu ngana, mate, Job, Late, Paunak ahi a kipan pilna laibu cih bu nga om ahi ve, mate, i Lai Siangtho sungah. Tuate sungah a tawpna thuhilhsia in bang ci a, na khempeuh, na khempeuh a mawk napi taktak hi ei ci mawk hi. Pasian tawh ahih kei leh a mawkna takpi hi, ute naute. Sum tampi nei phial zonga Topa adinga khat zong i piak kei leh a mawk napi. I lamet ding khat zong om lo. Tua manin Lai Siangtho sungah Jesu mahmah in bang ci hiam cih leh, na sum omna ah na lungsim om ding hi ci. Topa adingin ah i piakkhiat ngei kei leh Topa kiang pan hong pai ding hi cih khatvei zong lamen lo ding hi teh. Ngaihsut a zong na mang a zong man lo ding hi mawk na hi ve. Nambat khawng bek man ding mate. A tuamtuam ci ne. Man thei. I Topa in, ute naute, amah thu amah vaite ah a masaksak ding, i usa pei ding, nambat khat ah i koih ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Zingsanga Paunak sungah, Late sungah gen mah bangin ah, i vai khempeuh Topa tung ap a, i zingvai, i nasep vai, na khempeuh pen Topa deihna bang bek a piang hi ci ve. Mihingte a geel bek hi ci. Mihingte in bel a limsuai bek hi, planning bek hi ci ve. Ahi a tangtungsak taktak pen Pasian bek ci ahih manin ah, tua Pasian tawh i geelna pen bang hiam cih leh, i hun mawk bei lo, na khat peuh kimawk sup lo cihna hi. Ei deihna tawh na geel leh bel kisik ding in ah, khatvei kipanpha ding, hi den kei ding, na tha sum ding, na hun teng sum ding, na neihsa sum ding hi teh. Pasian tawh na kipat mateng, Pasian deihna bangah nong ngat mateng, Pasian lampi mah nong tot mateng, na khempeuh a mawk napi hong suak ding hi. Mihingte lam pan bel Paunak Lai Siangtho sungah gen mah bangin ah, Pasian thu um lote ka et ciang enghuai ka sa mahmah hi ci zen ahi ve. Amaute hauhnate ka muh ciang thupi ka sa lua hi ci ahi ve. Ahi hang a thu tawpah i et ciangin ah, tuate pen bangmah hi kei cih pen Late lai-at pan na mu mawk hi. Ute naute, ei zong thu um mite, i ci le sa mitte si phot a, Pasian lamah i kha mit, i kha lungtangte nga a, i inntenate thawng a, Topa thu nong lungngaih, Topa thu nong lungngaih a kipan na nuntakna sungah daihna khatna hong om pah ding a, nopna hong om pah ding a, na kizoppihte, na nasepna ahi zong, na nuntakna sungah Topa in mi bangin ah mu zuahzuah pah kei kha mah ni. Nang i neihsa, nang i hihna tawh Topa in hong lungdamsak, hong lungkimsak mahmah ding Topa Pasian ahi hi. Tua pen Pasian zia hi. Halleluiah. Leitung zia bel tampipi nei leng en a nuam ding sa kha. Tam nei leteh a tam mah lunggulh toto ding hi teh. Pasian lo tawh lungkimna khat zong om lo hi. Pasian lo tawh kicing khat zong om lo hi. Pasian sung bekah kicinna om hi. Halleluiah. Paul in bang ci hiam cih leh, kidemna ah mi khat bek thaman ngah ding hi napi, ahi hangin a vekpi un ah tai ciat uh a ci. Tua ahih manin thaman na ngah zawh nadingun na tai un ci. Leitung thu ah bel tai kidemna bel khat bek ngah dingah ei vek a kituh kei in ah, ei a ngah khat bek mah om a. Pasian thu ah na tai leh na tai na tantan, na upna tantan Topan nang hong ompih ding, ama hoihna hong musak ding, a thaman hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh, tua kimawlna sungah kihel mi peuhmah thukhun thu khempeuh a pumpi uh ki-uk zo ciat uh a, amaute pen a kisia thei pak ngah nadingun a hanciam uh hi a, eite pen a kisia thei lo i ngah nadingin a hanciamte hi hang ci. Kimawlna, ci le sa tawh deihna, i hanciamna, i sum thalawhnate hi zongin ah i tainate bel a kisia thei, a bei thei nate hanciamna un ah amau zang a. Ahi hangin ah ei thu um mite hi leh nisim i taina ah Pasian lamah i mainawtna bel, ute naute, Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, tawntunga kimang ding ci ngiat, a sia thei lo nate hangin ah ei a tai hi hang ci. Halleluiah. A sia thei lo tawntunga kimang ding ci ahih manin ah muh theih nate tungah Topan hong gen nuam hi lo a. Halleluiah. Tua muh theih loh, mite hong piak theih loh, mite i sep theih lohte tungah a sem thei Pasian in nang hong musak nuam, nang hong lungdamsak nuam i Topa ahi hi. Halleluiah. Zato ah siavuanten bel amau i sinna tawh kituak a upmawh ci ding hiam mate. Nungin a ka gen zel. Siavuan Cian Pau, ka vengpa. Ka nun bang ci hiam cih leh, Sia Pau aw, Doctor Pau aw, ka lutang na lo mahmah, na upmawh zatui nih le thum gawm ang pia in a cih leh, ka upmawh hi lo, ka thin ngiat ci se. Ka sin ngiat zatui teng pia ding hi, ka upmawh hong pia lo ding hi ci se. Hih munah zong bang ci hiam cih leh, ute naute, ei zong kha thu sungah a mawk ta hi lo hi hang. Pasian biakna sungah a mawk diangdiang hi lo hi hang. Paul in bang ci hiam cih leh, huih lak a mawk tuptup ka hi kei a ci. Halleluiah. Huih lak khawngah a mawk diangdiang, a mawk khut betbet ka hi kei a ci. Muh theih loh galte, huih lak a uk, khuamial a uknate a dodo ka hi ci. Halleluiah. En Pasian deihna banga taina cih pen dina ci le sa tawh i tainate hi lo hi. Upna tawh Pasian i phatnate hi. Upna tawh Topa tungah i thungetnate hi. Upna tawh i piakkhiatnate, i kalsuanna, i sepkhiatnate, tua pen kha thu sungah tangtaka zangtaka taina hi. I Topa in hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin bang ci hiam cih leh, ngimna nei lopi in a mawk tai ka hi kei a, huih lak khawng a mawk tuptup ka hi kei hi ci. Halleluiah. A neu 27na, kimawlna a kihel lo, a kihel lo zo lo mi ka suakkhak loh nadingin ka pumpi sekin hoihtakin ka ki-uk hi ci. Kimawlna sungah a kihel zo lo ka suahkhak loh nadingin ah ci. Tai kidemna sungah i tai zawh nading, bawlung sui khat zong a bawlung suina mi sang a hat zawk nadingin ah, za teptep mawk leh zu dawndawn mawk henla, training hong kuan het lo in ah, tutu mawk leh mi nungah tai kuangkuang ding hi ci. Tua ahih manin ah tua bang ka suahkhak loh nadingin ah nisimin ah kei kha thu sungah huihte a tumtum, khutte a bengbeng, a lamlam, a diangdiang hing ci. Tua ahih manin na phatnate khiam kei in. Na khutbetnate, na lamnate khiam kei in. Topa min na phatnate khiam kei in. Na kalsuannate, na piakkhiatnate Topa min tawh na sep ahih nak leh khiam kei in. Mihingte lam pan bel khat veite pam mah i kisa kha thei. Thakhat thu a singno banga suan in ah hong po pah ding in ah, hong gah pah ding, ne pah ding cih khawng en lamen thei hi hang. Topa zia pen tua bang hi lo hi. Topan process nei hi. Pasian zia pen i ngak zawh ding thupi hi. Amah khephungah i kituh photphot ding, amah thu sungah i kisuan photphot ding thupi a, a hun a cingteh Topan tua a gah hong musak ding ahi hi. Halleluiah. Kumpite nihna sungah a lian 4na i et ciangin ah kua i nuntakna kimu hiam cih leh, Sunem khuami nupi khat i nuntakna kimu hi. Amah pen Pasian mipa kamsang Elisha le a nasem Gehazi-te a zin tun nading a inn tungdawn ah buk, inn no ci ding hiam mate, khan khat koihsak in ah, tua ah nuamtaka Pasian tawh hun a lak theih nading sabuaite hi zong, khuaimeite hi zongin ah a tuamtuam a kicing takin a koihsak a. Elisha in bang ci hiam cih leh, hih innkuan nupate a dingin ah bang kisam hiam ci-in ah a nasempa a dot ciang Gehazi in, amau kisap nei kei, mi nuamsate, a haute, a cidamte uh hi, a iang khat bek kisam uh hi, ta nei lo hi ci. Tua ahih manin ah Pasian mite a zindona hangin ah Pasian mipa in amaute kisap tapa khat pia in ah, a tomin ah i gen nop bang hiam cih leh, a tapa hong gul in ah a pa i lo ah hong kuan a, tua laitakin ah a lutang na sa lua ahih manin ah a pa in a nasemte kiang, a nu kiang va puak in ci. A nu in ang ah a tawi laitakin ah tua tano lutang na thuak zo nawn lo in ah a nu ang pan hong si ci mawk hi. Nute, na it mahmah, na neih sunsun na tapa, na tate khat na ang ah tawi in ah, lutang na sa in ah, awng in ah, kap in ah, a nuntakna hong bei leh bang na ci tam? I gel laitak bel baih mahmah ding a, a thuak takpi leng nak baih lo ding hi. Ahi hangin ah hih Sunem khuami nupinu i upna le Pasian a muanna, Topa dingin ah a kalsuanna ka muh teh thupi sa mahmah hi. Ei hi leng bel ka laisai ci-a, ka it mahmah ka ta, kong neih sunsun ci-a kap in ah, thum in ah, tau a kitom kei ding hi hang. Aman bang ci hiam cih leh, tua Pasian mipa omna a zinbuk ah tua a tano a si pen sial in ah, pai vingveng in ah, a pasal kiangah kong ciah lam tawh a kikhom ding, leng ahi zong, an in zong hong kiginsak in ci-in ah a nasemte sawlsak a. Bang ci hiam cih leh, ka thangahna mah hong sim ning ei. A neu 10, Kumpite nihna lian 4 a neu 21 na bang ci hiam cih leh, 21, 23na hong sim ning ei. A pasal in bang ci hiam cih leh, bang hangin tuni-in ama kiangah pai ding na hi hiam? Khadet ni ahi a, Sabbath ni ahi zong hi lo hi. Sabbath ni ahi zongin hi lo hi, a ci hi. Amah in hong hoih nading hi, a ci hi. Hih pen bang hiam cih leh, Pasian mipa mual tungah Elisha kiangah a pai dingin ah a na gel laitakin ah a pasal in tua nu a na hopih hi. Tuni pen khadet ni lah hi lo. Sabbath nite, khadet nite, ei bang hi leh nipi kikhop nite ah hi leh bel i siate tawh kimu thei ding mate, biakinn ah hih mun khawng ah nong pai uh leh. A tua a ci ahi ve. Khadet ni lah hi lo, Sabbath ni lah hi lo. Pasian mipa om ding hiam a ci ahi ve. Ahi hangin ah hih nu i upna thupi ka sa hi. Bang ci hiam cih leh, reason khat zong nei lo in ah, a upna tawh a pulakna in bang hiam cih leh, hong hoih nading hi ci. Halleluiah. It is well. Hong hoih nading hi ci. Khatvei ci khawm ni, ute naute. Hong hoih nading hi. Halleluiah. Nang zong na haksatna, na lungkhamna, dahna dinmun na tuahna, Topa mah lamen inla, amah lam mah tai inla, hong hoih nading hi. Topa in hong hoihsak lel inteh, Topa in hong sem thei lel inteh ci ngam in. Topa vangliatna na mu ding hi. Halleluiah. Hih kammal ka zak ciangin ah, hoih bel hi, hoih bel hi cih la a phuakpa, 1873 ah a kiphuak hi in ah. Aman bang hangin a phuak hiam cih leh, Europe gamah Pasian min tawh khualzin in ah a innkuan a pai laitakin ah, a ta team, tuipi laizang om laitak a teambaw sungah tui lut ci ding hiam mate, kisia in ah, a tate, a tanu mi li a sihna hangin ah Pasian hoihna mu a, a phuah la ahi hi. Ama i nuntakna sungah bel dahna hi. A it mahmah a tanu tengin nusia mawk a, ahi zongin ah aman Pasian hoihna phawk thei in ah, aw, hoih bel hi, hoih bel hi, ka kha ading hoih bel hi ci-in ah la in phuak mawk hi. Ute naute, leitung ci le sa bel hong hoih kei kha mah inteh. It penpen si ven, hoih het lo ding hi. Lungdam huai het lo ding hi. Ahi hang tua nupinu in ah, hih ka ta hong pia pa pen Topa mah hi ci mu thei a, phawk thei a. Halleluiah. Amah kiang mah tai a, hong hoih nading hi ci lel hi. Ei zong i nuntakna sungah i haksatna, i lungkhamna i tuah simin ah, i Topa lamah tai a, hong hoih nading hi. Topa in hong hoihsak inteh, Topa in hong damsak inteh, Topa in hong suaktasak inteh Ci ngam in. Muang ngam in. Amah lamah bel inla tai lel in. Leitung ci le sa lamah tai kei in. Topan hong hoihsak nading hi. Halleluiah. Halleluiah. A neu 25 bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin amah dingkhia a, Carmel muala Pasian mipa kiangah a pai hi ci hi. Halleluiah. Tua nupinu i ta a sihna hangin ah, dah in ah, kun in ah, tucip lo a, Pasian mipa omna, Carmel mual, Pasian vangliatna kilahna, Pasian ompihna, Pasian maipha sungah delh vingveng in ah va kiko mawk a, Pasian mipan tua nupinu i a it mahmah a tano neihsun a tomin a gen leng hingsak kik, damsak kik, nungtasak kik mawk hi. Ute naute, ei zong i nuntakna sungah bangte in hong sihsan hiam? It penpen, i ngaih penpen, i deih penpen hong sihsan, hong nusia kha hiam? Topa lam zuan lel in. Topa lamah tai lel in. Tua Carmel mual Pasian ompihna zuan in. Topan nang a ding hong hoihsak ding a, nuntakna thak pia kik ding hi. A sisa i mabante hong hingsak kik ding hi Topan. I Topa muang ngam in. Amah kiang zuan in. Topan hong sem nading hi. Halleluiah. I Topa sepna muang ngam ding hi hang. Tua ahih manin ah bangci bangin ah i Topa lamah tai ding hiam cih leh, khatna, i Topa Jesu mitsuan a, amah lam en gige a, nisimin ah tai ding hi hang. Halleluiah. A nihna, i hunte cing dek ahih manin a tomin a gen nuam hi hang. A nihna, bangci banga tai ding hiam cih leh, i lungsim vangik, haksatna, i mawhna, ahih kei leh i lungkhamna khempeuh koih phot a, nusia phot a, tuate taisan phot a, i Topa lamah i delh ding eite i Topan hong deih ahi hi. Eite hong sam den i Topa hi. Hong sam un. Hong sam un. Kong dawng ding hi ci Topan. Dawng bek hi lo in ah bangci, na theih zawh loh a ki-imcip thusimte nangawn kong hilh ding a, kong lak ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Babylon gambup a mipil penpente i theih zawh loh, kumpipa mang, Daniel-te, Egypt gama kumpipa Pharaoh i mang Joseph-te, Topan ama pilna lak ziau in ah hilh lel hi, lak lel hi, gen lel hi. Kumpi tokhom tut theih nadingin ah laite, sangte kah kha mah, kah man kei, sin kha man kei. Ahi hangin ah Topan kumpi tokhom tun theih nadingin ah Pasian min tawh a thuak lungduaina, haksatnate, a hun a cingteh Topan nilan tawh, ahih kei leh phiatlan tawh, mang khat khiat ziauna tawh kumpi tokhom dongah Topan lamto thei lel a. Nang zong Pasian lam mah mitsuan a nungtai a, na haksatna lungkhamnate mah thuak tite a, tuate mah mate gimpi mah haksat a leh, dina i gen Luka 15na sungah tapa taimang nuntakna sungah a pa inn pan a tai laitak bel nuam mahmah ding hi. A lawm a gual a neihsa kici hi. Ahi hangin ah hong ciah kik ciang nak baih vet lo ding hi. Gamlapi a taina khuapi dang khat panin ah amah kia bek gilkial dangtaksa in ah hong ciahna baih vet lo ding a. Ahi hang a pa inn ahih manin ah, a pa lam ahih manin ah, gilkial ta leh, haksa ta leh, thuak tite mah a, a pa khephung, a pa huang sung tung dong hong ciah tak ciangin ah, a pan ama hoihna tawh na na muak hi. Ama hauhna tawh na na muak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nisima ei thu-um mite i taina, kha thu lamah i taina, i kung dong, i Topa Jesu khephung dong i tun dong i tai ding i Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. A thumna bangci tai ding hiam cih leh, lungduaina thuakzawhna tawh ei thu-um mite nisimin a tai ding hi hang ci. Bang hangin ah i ngah ding thupha, kha thuphate tan thei zel hiam cih leh, thu zong ngen mah, Lai Siangtho zong sim mah, Pasian min zong phat mah, thuakzawhna nei lo ahih manin ah i tan ding kha thupha pawlkhat tan, i ngah ding kha thupha pawlkhat tan kha zel hi hang. Bang hang? A tamzaw Lai Siangtho sungah mi gualzote, ahih kei leh Pasian i na lamdang mute kuate hiam cih leh thuakzawhna a pumpi mahmah a ki-uk zote ahi hi. Pasian deihna banga, Pasian tua lamah pai o cih leh ut khang e, vai nei ing e, a cite pawl Pasian hoihna mu lo hi. Haksa ta leh itpipi mah na om mai vo, ka thunget hun ta, ka kikhop hun ta, kei na pai mai ning i cih tentan zawhna pen maw, ute naute, baih lo hi. Biakinn i tun zawhna pawlkhat i nusiat zawh man hi. Tua mah bangin ah eite zong i kung dong i tun nadingin ah ei mahmah ki-uk tawm a, thuakzawhna, lungduaina tawh i Topa lamah i tai ding i Topa in hong deih ahi hi. Bang dana lina tai ding hiam cih leh a gualzo hihna tawh tai ding hi hang. Tai kidem khat, ka tai pong a khatna ngah kei ning e, bawlung i suih pong hang khatna ngah kei ni khong ci khol khi mate, suih nai lo a. Khatna ngah ding kilamen lo. I Topa in eite tua ding hong deih lo hi. Rom sungah bang ci? A gualzo pente ci. A gualzote tungah a gualzo pente ci ei thu-um mite. Halleluiah. Na gualzawhna phawk in. Na cidamna phawk in. Kumpite kumpi, Topate i Topa a neite hi hang, a biate hi hang, amah a phatte hi hang, ute naute. Kineu ngaihsut kei in. Kei leltak ci ngei kei in. Ko innkuan leltak ci kei in. Topan meigong, ahih kei leh tagah Esther a nu le pa khut sung pan khang lo in ah, a pa neu khut sung pan in ah, mi khut sung pan mate, nu le pa itna nangawn a ngah lo khat, Topa zahtak, Topa it ahih manin ah, Topan kumpi 127 a uk kumpipa zi, kumpinu dingin ah amah Babylon gambup ah a melhoih pen hi lo a, Babylon kumpipa i mit ah a hoih hi lel hi. Halleluiah. Topan nang pil hong ci leng pil hi ziau. Mi tawh kiteh thei lo. Min bel en ve ua, a hoih sa mang, a tan khawng gol luai lo maw, a form nei lo pi khawng ci mai thei mate. Ahi a Esther pen kumpipa mit ah hoih hi ziau ahih manin ah, tua gambup a kitel lakah a hoih pen hi pah lel. Topa ding kisek ding hi teh. Halleluiah. Topa ding kikem ding hi teh. Timote nihna lian 2 a neu 4, a neu 21, 22 na te i et ciangin ah, Topa ding a kikem siangte Topan mun a thupi diakte ah zang ci se hi. Halleluiah. Na kikep siang kei le bel Ninbung lam khawng kizang mai thei. Lam kidam khawng kizang mai thei mate. Topa ding a kikem zo ngiat ding. I kam, i ngaihsutnate, i khut i khete a kikem zo ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ah i thu-upna sungah ngana, tuni Bible study James lian 5 neu 10na sung i sim mah bangin ah, i mi masate, i makaite etteh a, Jesu nungzui 12 mate, tuate etteh a, tuate thuaknate etteh a, eite zong nisima Pasian lamah nisima a tai dingte i hi. Halleluiah. Amau zong Pasian min tawh a na thuaknate, upna hangin a kibawlsiatnate, tuate etteh ding hi hang ci. Nisim i taina sungah a nuam ding bek hi lo hi. I upna zong hong kisin hun om thei hi ci. James sungah bang ci hiam cih leh, ngun, ahih kei leh suai mate, suai a sit a ngah nadingin ah mei ah sagih vei bang a kizeh, a kihal khit teh a ek teng kia in ah, a citak, a hoih mate, neu mahmah bila dinga a tultul banga i lei. Haksapi taka i lei. Tua banga Topan a manpha mahmah nuntakna hong hisak ding ahi hi. Halleluiah. Tua bang a manpha mahmah ngun le kham a hih theih nadingin ah mei ah halna, sekna na thuak hi. Ei zong Topa sungah ute naute i kisek le maw, a manpha mahmah nuntakna Topan hong hisak ding ahi hi. I kisek nop kei le bel suai khawng hong piankhiatna taktak suang hi lel ahi ve. Hi ci leng maw, suangtum khawng hi lel ahi ve. A iang a kigawivui a, a kihal a, deihtakpi a kihuan tui khit teh suai manpha mahmah hong suak pan hi ei, ute naute. Nang zong hong kigawivui a, hong kihal a, hong kituancil a mate, hong kiko phial a zong thuak in. Na manphat nading ahi hi. Nang zong bang kisa na hia, nang leltak hong na cih leh bel a thuak zo lo na hi ve. Topan tua thuak zawhna Pasian lamah i taina a thuak zo ngiat dingin ah thupha hong pia ngiat ta hen. A gukna, discipline mate, ei mahmah kikepna. Sikan nei taka kikep, sikan neina ei thu-um mite kisam hi hang ei. Bang hang hiam cih leh thu-um mite pen thu-um lo mite a dingin ah khuavak hih nadingin ah i Topan eite hong deih a, tua gamtat hoih, gamtat pha nuntakna in pen Pasian biakpiakna in ah Topan hong sang ahi. Biakpiakna nam khat in ah Topan hong sang ahi. Pasian thu um ut bangbang a na gamtat a, limpha hi kei leh bel Pasian a min daisak thu um mi hih manin ah Pasian deihna bang a nungta lo thu um mite i hi kha ding hi. Tua ahih manin ah eite nisimin ah koi dan a discipline nei ding hiam cih leh thungetna tawh discipline. I pawlpi in thunget zia ding kimakaih a, Lai Siangtho sim zia ding kimakaih a, biakpiak hunte hong kimakaih a, tuate ah i hat tantan i delh zawh nak leh ute naute, na nuntakna lam pial lo ding hi teh. Halleluiah. Topa tawh hong kinaisak semsem ding ahi hi. Ka tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh gualzawhna i tun nading zong, gualzawhna i ngah nading, i kung dong i tun theih nadingin ah khat veivei ciangin ah kha thu sungah zong tawlngak ding, ahih kei leh vai khat peuhpeuh i koih theih ding, i nusiat theih ding thupi mahmah hi ute naute. Late sungah bang ci hiam cih leh Topa sungah dai hithiat unla, ama hihna ngak un ci lel hi. Ei sep ding, ei gamtat ding hong kal masa lo a, Topa thu sungah i kidiah ding, Topa deihna i ngaksiam ding, dai taka i ngaksiam ding Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. I sep ding, i thungette, i Lai Siangtho simte, i biakpiaknate i zawh khit ciangin ah Topa kia ding bang deih na hiam, bang sem ding deih na hiam? Topa, nang a dingin ah bang sem ding ka hiam? Mate, bang kampau ding, koi a pai ding ahi zongin ah, bang thu gen ding ahi zongin ah, lungngai dai takin ah na om nak leh Topan lam hong lak ding, hong hilh ding ahi hi. Jeremiah 33 a neu 3na sungah i gen mah bangin ah Topan hong lak lua ding hi. Na tel lohte hong hilh ding hi. I Topa Pasian in kei hong sam in ci ngiat hi. Na theih loh thusim kong hilh ding, kong lak ding a ci i Topa Pasian ahi hi. Ka tawpna Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing. Philippi a lian 3 a neu 13na bang ci hiam cih leh, sanggamte aw, tua hamphatna a ngah khin, a ngah khinin ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a. Halleluiah. 14na, Khrist Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian hong sapna ahi hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Halleluiah. Nisima i Topa lam, kunglam tangtaka zuana a tai dingin ah ei thu-um mite Topan thahatna hong pia ngiat ta hen. Timote nihna a lian 2, a lian 4 a neu 7na sungah, kidemna ka hat tawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu khotakin lenin ka zo khin hi ci. Halleluiah. Nisim i nuntakna sungah i Topa Jesu mah mitsuan a, amah lam mah tai a, amah lam mah en a, i kalsuan ding, amah mah i belh ding i Topan ei thu-um mite mimal kim thahatna hong guan ngiat ta hen. Nakpi takin lungdam hi hang. I vekpi in ah dingkhawm in ah worship team te in langte hel la, tua tawh i hun, siapa i lungdam koh thupha piak hun zawhna tawh i hunte mansak ding hi hang. Vekpi in ah dingkhawm ni. Ka maingalna, ka masuan ding, khuisung bangmah nei kei. Leitung pilna le siamnate kicinna nei kei. Mite bangin hauhna le na, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka neih loh hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka awi zaila ka lel thute, ka awi zaila ka lel thute, Topa sathau ni lo. Khuaizu bang khumsak inla, an bang limsak o, an bang limsak o. Mite in hong upzawh nading, ka nau bang hong sang zawhna, nong ompihna, nong tonpihna khat veivei mel in hong musak o. Nong tonpihna khat veivei mel in hong musak o. I kiang daisak ni ei, i thugenna daisak ni ei. Lungcinna le Halleluiah. Topa nang ahi vangliatna hong pia inla, kei hong panpih o. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken nei. Lungmawl penpen naupang khat lel, lungmawl penpen naupang khat lel, Topa kei nong telsiam. I Topa hopih khawm ni. Hauhna minthang i thungetna i sak ni. Tai tampi tai zong na dingin tangtakin i Topa nong koihsak tawh amah ka puk lohna tai suak zawh na dingin i Topa tha kisam hi hang. Halleluiah, amen. Ka masuan le ka singvaite, i innkuan, i masuan, i maban, Jesu tawh koimah tan tung lo ding. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ahi vangliatna hong pia inla, kei hong panpih o. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken nei. I vei i kiam khawm ni, tua Topa tawh khatvei i Topa kiangah, oh, amah lo tawh hong tai zosak in Topa, lo tawh hong kalsuan zosak in Topa, lampi ah, oh, nangmah kiang i kiptak ciang hong phong ding, i puktak ciang hong phong to kik a, lam tawntung a hong paipih ding Topa kisam hi hang. Halleluiah, Topa, ka puk uh tak ciang hong phong ding nang na hi. Ka thanem uh tak ciang hong dopto ding nangmah na hi. Tangtakin nong koihsakna lampi ka gawl ciatciat uh ka tai zawh nadingun, tuni thanem le tha muan le pia mite na vetna pia in. Oh, a gim a tawl mite hong tawlngamsak ta in. Gim in tawl in a bah mite puavang lai thathak hong muan ta in. Halleluiah, amen. Nang ka gualzawhna uh na hi. Oh, ka lawhcinna, ka daupaina, ka pilna uh, ka siamna uh Topa nangmah na hi, nang lo in. Oh, na pawlpi hong paipih in. Ka innkuan ciatciat hong paipih in. Mimal nuntakna hong paipih in. Halleluiah, amen, amen. Oria rama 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 rama. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken nei in. Hong it tawntung Topa, tuni in ah Sia Thang ta sangin run ci-in ah, tai ci-in ah, nong hopihna kammalte hangin na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Ka masuan ka maban ciatciat uh ah mainawt in, Khazih nangmah ensa in ah kungdong tangtakin a taisuak zo na tate ka hih nadingun ah, tuni-in a puk ka om uh leh Topa nangman hong phong kik ta in. Amen. Thanem ka om uh leh ka tha hong hatsak kik ta in. Amen. Muvanlai tha khatvei a thakin hong guan kik ta in. Amen. Oh, rima karama shala. Nang ka hatna uh na hi. Oh, Topa, thanem kha mah nung, zawngkhal kha mah nung, puk kha mah nung ahi zongin ka midikin sagih vei a puk hangin thokik ding nong ci hi. Amen. Topa, tuni a thokik a mainawt in ah tangtak a tai dingte hi ung. Amen. Mimal khat kim tuni a ka zak uh na kammal om bangin nangma nong deihsakna kungdong taisuak in teci mu in na minthanna, na vangliatna, kilatkhiatna midangte a dingin thupha ka hih kim ciat theih nadingun mimal khat kim a thakin thupha hong pia ta in. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, Jesu Khazih hehpihna thupha le Huhpa Kha Siangtho, hehnem siampa Kha Siangtho lamlahna, tonpihna, thahatsakna in ah ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin a hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw guai.